Үчүгэйиэн бу сиргэ олорор үөрүөххэ маннык кэрэ күммүтүгэр. Үчүгэйиэн дьоллоохтук дэһэбит, үчүгэйиэн күлүмүрдүүр күннүн көрсүһэр. Таптыахха кэрэ көстүүнү, таптыахха ырыаһыт чычааҕы, таптыахха үүммүт күнү уонна таптыахха тулалыыр эйгэбитин, доҕорбутун уонна дьиэ кэргэммитин үтүө сырынан күнү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр уонна эһиэхэ астык күнү баҕарабыт. Өссө биир саҥа нэдиэлэ үүммүтүнэн, оннотон сайыҥҥы сарсыарда үүммүтүнэн эһиэхэ барытыгар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн бэс ыйын тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ, бэнидиэнньик. Уонна бүгүн аан күн буолар, аан дойдуга доҕор-атас күнэ дии. Бу күн официальнай буолбатах эрээри, улахан суолталаах. Бу күн киһи ханна да сырыттар доҕотторугар баарын уонна бэйэтин истиҥ сыһыанын биллэриэхтээх күндү доҕоттор. Онон Доҕотторгутугар бу түһэсэрдэ хуруйуҥ, дьэрэкээн хартыыната ыыталааҥ, ол биллэн турар бүгүн көҥүллэнэр, онутан төрүөт баар дии. Оннук. Уонна бүгүн аан дойдутааҕы архыыптар күннэрэ. Итиэннэ аан дойдуга аккредитация күнэ буолар. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону биһиги истиҥник эҕэрдэлиибит. Итинтэн доҕор атас күнүгэр биһигин биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит уйулҕа үөрэхтээҕи кытта дии. Сен доҕор диэн хайдах буолуохтааҕый, кыыс уонна уол доҕордоһута баар дуу, уох дуу уонна бусунан киһи доруобуйатыгар хайдах дьайарый? Онутон биэриибит инниттигэр саамай интэриэһинэйэ. Доҕордоох диэн доҕордоох киһи дьоллоох, доҕордоһуу диэн оттон хас биирдии киһиэхэ суолталаах буоллаа диэн. На надо. Ким доҕордоох, ол дьоллоох диэн шабайры бар этэ дии. Доҕордоох эмиэ үчүгэй, доҕордоох эмиэ Куһаҕан. Диэн ырыа эмиэ баар этэ. Билигин оттон халлааммыт сылыйда. Дьэ, бу өрөбүллэртэн хайын халгына билиннэ дии. Күүстээх дьэ куйаас күннэр механабар иннибитигэр билэ эмискэ тымныйар эмискэ сылыйар эбит буоллаҕына бэҕэһээҥҥиттэн дьэ ыраас халлаан олох чаҕыл күннээх үчүгэй да үчүгэй күннэр үүннүлэр. Онон дьэ сүүрүөххэ, көтүөххэ, оттуохха, хамсыахха астык күннэр турдулар. Күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый, ону халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 күнүһүн 22 градуска диэри сылыйыы, илин эҥэр 14 күнүһүн 22, соҕуруу улуустарга 9 күнүһүн 17, Бүлүү бөлөх улуустарга 12 күнүһүн 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 11 күнүһүн 22, Арҕаа улуустарга 5 күнүһүн 9 градус сылаас, Халаман дигир улуустарга 4 күнүһүн 8, Дьааҥыга 11, сарсыарда күнүһүн 19 градуска диэри сылыйыы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 10, күнүһүн 12. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус, сылаас этэ салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секундаҕа 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 2 градус сылаас. Бу курдук оттон чахчы даҕаны сайыҥҥылыы өссө биир үтүө үүммүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Салгыы республикабыт сүрүн солуннарыгар киирэбит. Эпирге хассардаан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Бэс ыйын биэс күнүгэр Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтин председателэ Александр Бастрыкин бэйдиэ сылдьар кыылларга сыһыаннаах кыһалҕаны федеральнай таһымҥа сокуонунан быһаарыахха наадалааҕын эттэ. Кини бу саас Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтигэр бэйдиэ сылдьар кыыллар ахсааныгар сыһыаннаах балаһыанньаны тосту уларытар кыахтаах сокуон этиилэрэ бэлэмнэммиттэрин эттэ. Билигин сокуон барылын көҕүлээһиннэрэ дойду бырабыыталыстыбатыгар көрүллэр. Бу соруктар Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтин председателэ тус хонтуруолугар ылынна. Республикаҕа суол камералара тимир көлө арахса сылдьар фараларын бэлиэтиир буоллар. Ол курдук бэс ыйыттан саҕалаан суол быраабылатын кэһиигэ көмө буолар хаартыскалыыр видеоҕа устар камералар функциялара кэҥээтэ. Билигин маннык камералар Дьокуускай, Горнай, Хаҥалас, Нам, Таатта, Уус Алдан суолларыгар үлэлии тураллар. Маны тэҥэ камералар бааллыбатах, куттал суох буолуутун хааччыйар ремени пассажир суоппар бааммытын, уруулга олорон түлүпүөнэн кэпсэтиини эмиэ бэлиэтииллэр. 2025 сыл икки саҥарыгар Звездный түөлбэ секторыгар элбэх квартиралаах икки саҥа дьиэни тутуу былааннанар. Сэттэ ыла сэттэ тыһыынча квадрат миэтирэттэн тахса уопсай иэннээх 181 квартираҕа хаарбах дьиэлэртэн көһөөччүлэр олохсуйуохтара. Звездныйга 112 мегаватт кыамталаах республикаҕа биир бөдөҥ хочуолунай үлэлээбитэ, хочуолунай тутулла турар оскуоланы киллэрэн туран, микрорайон бары эбийиэктэрин сылааһынан хааччыйар. Сылааһы биэригэ сыл устата ыаллыы оройуоннар эбийиэктэрэ эмиэ холбонуохтара. Быйыл Таатта улууһугар ыытыллар Манчаары оонньууларыгар кытта барарга Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата күүскэ бэлэмнэнэ сылдьар. 11 көрүҥ баарыттан уонугар путевка ирдэнэр. Күн бүгүн бүгүҥҥү туругунан сэттэ күрэх кэннэ 77 путевка баар. Бу сотору өссө үс күрэххэ кыттыы кэнниттэн эбиллэрин күүтэллэр. Үс хоһуун спортивнай комплекс күн аайы толору бастыҥтан бастыҥнар күрэхтэригэр бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Саха сир олохтоохторо бары кэриэтэ күүтэр спартакиадата Манчаары оонньуулара буолара биир ый хаалла. Ох саатыгар кэлэр нэдиэлэҕэ аҕалыҥтан буолуохтаах уонна түрлүккэ атлетика буолуоҕа чемпионат уонна бу ата оонньуута Горный улуугар буолаары турар. Оннуттан барытыгар баран кыттабыт. Тэһэттэ путевка туртаме путевка эбиллэригэр баҕарабыт буолаады. Бу улууска комиссия тэриллэн үлэлии турар. Ол курдук по подготовке команда улус улус командата диэҥҥэ хэпта үчүгэй туохтар алаачылар киирэннэр үп-харчы дааны боппуруогар уонна араас техническэй боппуруостарга спортсменнары аһатыы бу кинилэр мотивациялара кинилэр бу тыл күрэхтэһэр сирдэрэ. Сүүрбэ алта сыл буолан баран Ытык Таатта сирэ спорт дьоһун түһүлгэтин төрүттүүргэ бэлэмнэнэр. Саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс сүүрбэккис Манчаары ньууларын арыллыыта Дьулуруйар Ньургун Боотур стадиоҥҥа бэс ыйын аҕыс күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан ыытыллыаҕа. Арыллыы сиэригэр-туомугар 2 000 киһи кыттара былааннанар. Ааспыт сыл балаҕан ыйыттан анал бөлөх тэриллэн режиссерунан Саха театрын артыыһа, Олоҥхо театрын сүрүн режиссера, Таатталар биир дойдулаахтара Роман Дорофеев ананан турар. Бу күннэргэ тэрийэр бөлөх нэһилиэктэринэн сылдьан оонньуулары арыйыы уонна түмүк күн тэрээһиннэрин туһунан сырдатар, дьону-сэргэни спорт улахан бырааһынньыгар көхтөөх кыттыыларга көҕүлүүр. Арыллыыбытын нууччалыы эттэххэ 11 ступеней к победе диэн ааттаатыбыт. Ол курдук 11 чыһыланы кытта ситимнээх диэммит. Уонна ол 11 кэрчиги айылҕаҕа таптал, дьиэ кэргэҥҥэ таптал, бу үлэҕэ таптал, сыһыан ол олору көрдөрүөхпүт. Манчаарыбыт оонньуутун бу бэккис Манчаарыбыт оонньуутун эмиэ түмсэммит, бары биир сомоҕо буоламмыт Тааттабытыгар дьон-сэргэ сэргиир арыллыытын оҥоруохтаахпыт, онтон оҥорорго бэлэммит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Халандаарга бэс ыйын тохсус күнэ саамай кылгас нэдиэлэ саҕаланна. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Саамай кылгас нэдиэлэҕэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрий? Көрөбүт. Хой, бу күннэргэ ханна да тиэтэйимэ, ыксаама диэн соустар сүбэлииллэр. Күүһүҥ-уоҕуҥ эбиллэр, санааҥ өрө көтөҕүллэр кэмэ. Туох эмэ саҥаҕа ылсарга тоҕоостоох кэм. Оҕус, дьаныардаах буолууҥ бары дьыалаҕа көмөлөһүө. Салалтаҕар, тулалыыр дьоҥҥор тус көрүүгүн, санааҕын арыйдаххына өйөбүл тутуоххун сөп. Бу күннэргэ бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Игирэлэр, куһаҕан дьаллыктан туттунар ордук, доруобуйан айгырыан сөп. Бу самаан сайыҥҥа бэйэҥ тугу баҕараргын толорорго күһэлиҥ, үп-харчы кэминэн буолсун. Арай таптал чааһыгар уустуктар үөскүөхтэрин сөп, истиҥ доҕоргор болҕомтоҕун аныы сырыт. Араак, бэйэҥ ис туруккар сүрүн болҕомтоҕун уур. Бэйэни сааһыланарга, ис дууһа уоскулаҥын буларгар тоҕоостоох кэм. От-мас бэйэтин кэмигэр тылларыныы, эн эмиэ ханна даҕаны ыксаама, барыта кэмигэр кэлиэҕэ. Хахай, дьону көҕүлүүр эйгэҥ көмөлөөх буолуоҕа. Ис уоккунан тулаҕын сырдата, сылыта сырыт. Сайыҥҥы кэрэ кэмнэри туһалаахтык атаарыаххын саныыр эбит буоллаххына, дьыаланы эрдэттэн торумнууруҥ ордук. Кыыс, санаа кулута буолума диэн сулустар сүбэлииллэр. Ааспыты, бүппүтү сөргүтэ сатаама. Эйигин сыаналаабыт дьоҥҥо болҕомтоҕун да, бириэмэҕин да анаабатыҥ ордук. Арай тус баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Ыйааһын. Барыта санаа хоту табыллар чинчилээх. Дьыаланы эрдэттэн көтүнаатаххына, бу сэтиэлэҕэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэҕэр, үөрэххэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Саҥаҕа, уҥа аһаҕас буол. Скорпион, бары кыһалҕаны холкутук быһаарар күүстээххин. Эйиэхэ дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө өйөбүл буолан умнума. Сэттиэлэҕэ аһары үлэнэн үлүһүйбэккэ, чугас дьоҥҥор, доҕотторгор болҕомтоҕун уур. Охчут, куһаҕан дьаллыктан аккаастанаргар сөптөөх кэм. Эккэр-сииҥҥэр харыстабыллаахтык сыһыаннас. Сарсыарда аайы чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор, элбэхтэ айылҕалыын алтыс. Чубуку, дьиэ үлэтин уонна тус соруктаргын тэҥинэн тутуһугун. Бу кэмҥэ күҥҥүн сөпкө торумнууруҥ көлөөх буолуоҕа. Аймах билэ дьонуҥ эн сүбэҕэр, көмөҕөр наадыйыахтарын сөп. Күрүлгэн, үлэттэн сынньана түһэн сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ бул. Бу санааҕын көнньүөрдүө. Туох эмэ санаа баттабылыгар сылдьар эбит буоллаххына, бу барыта быстах кэмҥэ буоларын умнума. Балыктар, Санааҕын бэйэҕэр туппакка, аһаҕастык этэргэ үөрэн, киһини майгытынан араарбакка, хайдах баалларынан ылыннаххына, алтыһаргар судургу буолуоҕа. Хас биирдии киһи уратытын ааһан, тус кэрэлээҕин эмиэ өйдөөн көрө сатаа. Саамай кылгас неделя үс күн үлэлиибит, ол кэнтэн үс күн сынньанабыт. Дии? Түөрт күн, түөрт күн. Үчүгэй дукуһаан. Түөрт күн ынньынабыт. Биллэн турар үчүгэй Хардаана биһи үөрэбит. Онон дьэ кылгас нэдиэлэҕэ үлэҕэ таһаарыылаах буоллун. Наһаа диэн үрэҕэлдьээмэн биллэн турар күүскэ хомуллан туран маннык тэтимнээхтик, харакытыгар уоттаахтык үлэлээҥ уонна барыта хатаннын диэн эһиэхэ биһиги этэбит. Оттон бүгүн этэн харбыппы курдук доҕордоһуу күнэ, доҕор атас күнэ. Доҕор диэн кимий? Аахса барбаппыт атын омук диэн атастарга үөрэбит. Доҕор диэн ата биллэн турар киһи чугас доҕоро. Ата эн истиҥник ханыыр, өйдүүр, киин эйигин өйдүүр, өйүүр ханнык да түгэҥҥэ, үчүгэй да түгэҥҥэ, ыарахан да түгэҥҥэ диэттигэр баар буолар холобура. Оннук. Эрийдин, кэпсэттин, ханна эрэ ыҥырдын, бардыгыт диэбит курдук. Дьол санаат итинник оттон куораппыт олохтоохтору ыалдьыттара доҕор диэн кимий? Бирге почти үөскээбит табаарыһым буолар ба. Бирге үөрэммит, бирге десакка сылдьыбыт. Уонна туох диэххэ сөбүй? Отон бартын бирге ааһар курдук буолар буолан доҕорбун кытта. Маннык тиханыыбын эрэ. Доҕор диэн оттон баскынан мин доҕор диэн дьиэ кэргэммин саныыбын. Аһаа, тапталлаах кэргэммин, хаамай чугас доҕорум. Мин үөрүүбүн, мин кыһалҕабын барытын үллэстэр киһи уонна оттон төрөппүттэрим, уонна бииргэ төрөөбүттэрим ити аан баскы, аан баскы миэстэҕэ тураллар доҕотторго. Уонна оттон бииргэ үлэлиир доҕотторум, оҕо хаас доҕотторум. Доҕор диэн дьиҥэ элбэх. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Самый чугас киһим булда. Ну, мне кажется, кэргэним это эмээхсиним булар. Самый чугас кини булар ол Ну, потом уже друзья там, товарищи. Тут любой, любой момент. Үчүгэйгэ куһаҕаҥҥа барытыгар тэҥҥэ өйдөөн, өйөөн диэбиппин. Доҕор сатаһаама истиҥ истиҥ киһим буолла бары туоххун үллэстэҕин, үөрүүгүн, хомойтоҕун үллэстэҕин уонна кытаанах кэмҥэ көмөлөһөр, куруук баар буолар аттыгар. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл уон ахсыс үйэҕэ айбыт туппут живописец Сибэтей Лука Антверпенскай гильдиятын маастара Ян Йозеф Хареман старшай бэрт сэдэх монографическай айымньыларын көрдөрүүгэ таһаарда. Худуоһунньук хартыыналара бу курдук киэҥник, өссө ханна да көрдөрүллэ иликтэр. Михаил Габышев аатынан тас дойду искусствотын галереятыгар «Кырдьаҕас маастар историята» диэн ааттаммыт быыстапка арыллыыта буолла. Сиһилии Нюргияна Егорова материалыгар көрөбүт. Голландия уонна Фландрия ускуустубатын үөрэтиигэ судаарыстыбаннай түмэл уонна чааһынай коллекция икки ыкса ситимнээх үлэ ыытыллар. Ол түмүгэр Михаил Габышев аатынан галереяҕа өссө ханна да тура илик ураты быыстапка киэҥ дьүлгэ таҕыста. Худуоһунньук Ян Йозеф Хореман суруһуйдарын коллекциятыгар интэриэһин бэл Эрмитаж биллэрбит. Интернекка Ян Йозеф Хореман диэтэххэ субу уруок диэн хартыыната тахсыаҕа, ол эбэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук биллибит уруһуйа буолуон сөп. Бу арыллыбыт быыстапкаҕа хартыыналары тиэмэлэринэн наардаатылар. Ол курдук бу стендаҕа оҕолор уонна оскуола олоҕо көстөр эбит буоллаҕына, утары стендаҕа худуоһунньук, иистэнньэҥ, скульптор, онтон даҕаны атын айар-тутар дьон мастарыскыайдара көстөр. Уон ахсыс үйэтээҕи худуоһунньук айымньыларын мунньуу 2013 сыллаахха Аргентинаҕа мушкетердар тавернаҕа олорор хартыыналарыттан саҕаламмыт. Манна худуоһунньук айар үлэтэ маастар быһыытынан бары кыаҕа көстөр. Чааһынай коллекционер уон сыл устата кирэтиһэн аукционнарга кыттан Ян Йозеф Хореманс 90 үлэтин муспут. Коллекция саамай сыаналаах хартыынатынан аристократтар дьиэ кэргэнинэн эбиэттии олороллоро буолар. Кини үлэлэрэ биһигини бу билиҥҥи кэммититтэн көһөрөн ылан отой атын дойдуга уонна кэмҥэ, үйэҕэ көһөрөн ылар аптаах күүстээх курдуктар. Ян Йозеф Хориманс хартыыналара араас мусуойтарга уонна чааһынай коллекцияларга бааллар. Гынааран маннык улахан кини үлэлэрин маннык элбэх үлэни хомуйбут коллекционер аан дойдуга суоҕа кэриэтэ. Ян Йозеф Хореман солоҕу көрүүтүн араас жанрга толорбут. Кини уруһуйдарыгар 300 сыл анараа өттүгэр дьиэ иһиттэн ырыынакка тиийэ оччотооҕу кэм олоҕо-дьаһаҕа, дьоно-сэргэтэ хайдах баарынан көстөллөр. Кини хаамай били сүрүннээн уруһуйдуура диэн дьон характерын хайдах биэрэрин кини персонажтара уруһуйдарыгар олус диэн дьиҥнээхтик бэриллибиттэр эмоциональнайдар кинилэр булана темпераменнара тоже үчүгэйдик уруһуйдаммыттара Кини өссө уратыта диэн дьоннорун, персонажтарын, боростуой дьоннор дьарыктарын үчүгэй бадык көрдөрөр. Кырдьаҕас маастар устуоруйата быыстапка балаҕан ыйыгар диэри туруоҕа. Онтон бу сотору үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө түмэл «Эпос как жизнь» диэн Хакасия худуоһунньуктарын үлэлэрин көрдөрүүгэ таһаарыаҕа. Юлиана Егорова, Иван Саркаумов, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит бэс ыйын бэһис күнүттэн республикабыт бары киинэ театрдарыгар Айтал уонна Аптаах күүс диэн аан бастакы ойуулук киинэ театрдарыгар таҕыста. Оҕолоргутун илдьэ эһиги төрөппүттэр үрдээ үчүгэй сахалыы анимацияны бу өйүүр сыаллаах оҕолоргутугар тиийэн көрдөрүҥ бэрт интэриэһинэй премьера буолан ааста. Биһиги устар бөлөхпүт онно эмиэ сырытта уонна көрүөххэйин хайдах ааспытын. Тооку оҕо ханаала Айтал уонна Аптаах күүс диэн сахалыы толору кээмэйдээх ойулугу сүрэхтээтэ. Киинэ тыйаатырын түһүлгэтигэр бэйэтэ оҕо саас бырааһынньыга ааста диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Хас биирдии ойулугу көрө кэлбит кырачаан астынан, дуоһуйан, ойулук дьоруойдар ойуулаах бэрээнньик илии тутуурдаах барда. Биһиги бу Тоокоҕо ханаала биир сылын тоһуйа сахалыы ойулук таххыбытын наһаа үөрэбит. Кини бу оҕолорго бу кырдьык сахалыы тылынан тылын үөрэтэригэр, билэригэр, сайдарыгар наһаа көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Мин бэйэм эмиэ дьиэ кэргэммэр эмиэ наһаа сөбүлээн көрөбүт. Онтон сайыҥҥы оҕолор сынньалаҥнарын кэмигэр лааҕырдарынан, дьиэлэригэр даҕаны көрүөхтэрэ, сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Бэйэбит төрөөбүт тылбытынан баар бу саха тылын сайыннарар ойуулукка кэлэн бары көрүҥ, сэҥээриҥ, саха тылгытын таптаан. Ойуулук биир чаас устата буоллар, кырачааннар харыс да халбарыйбакка, олус интэриэһиргээн, болҕойон көрдүлэр. Ойуулук бэрт кэрэхсэбиллээх ис хоһоонноох буолан биэрдэ, ол курдук сүрүн дьоруой Айтал уонна кини доҕотторо хараҥа күүс утары киирсэллэр. Ойуулук сырдык, кырааскалаах, хартыыналардаах эрэ буолбатах, элбэҕи үөрэтэр, такайар аналлаах. Хантан кэллэ бу? Эс! Оччоҕо, оччоҕо, оччоҕо бу баар эһиэхэ! Мультфильм диэн оҕолорго хаамай буоллаҕа. Бу мультфильмнэр нөҥүө биһиги ити наһаа туохтаах муударай остуоруйалардаахпыт, үһүйээннэрдээхпит, номохтоохторбут. Олору оҕолорбутун оҕолорбутугар ити уруһуй көмөтүнэн көрдөрөрдөхпүнэ кинилэргэ быдан ордук тиийиэҕэ уонна олохторугар бэйэлэрин суолларын булалларыгар наһаа туһалаах буолуо. Ойулугу оҥорон таһаарбыт хамаанда эдэрэ уонна көхтөөҕө сөхтөрдө. Режиссердар Дарья Гольдерова уонна Мария Константинова ойулук сценарийын Саргылаана Сандар суруйбут, ону таһынан эдэр кэскиллээх ыччаттар, оҕолор дубляжка кыттыыны ылбыттар. Бу мультикка мин Сайына диэн кыыһы саҥарбытым уонна кэлэн турабын көрөөрүбүн долгуйабын. Мин олус элбэх ойууттарга оонньообутум, хаҥарбытым. 2021 сылтан үлэлиибин. Билигин номнуо 11 кылаас буоллум, онон олох бары барыларын кытта ынырык үчүгэйдик үлэлээммин, олох астынабын манна үлэлиибит. Бастаан ыарахан этэ. Онтон булаҕын оттон үөрэнэн испитим. Кэлэн озвучкалаан истэҕим аайы киһи имири үөрэнэр эбит. Үчүгэй баай. Манааска биир уол туох диэбитэ. Күлэр түгэммэр бэйэбин отой күллэрэ сатыыр этим диэбитэ. Оннук түгэн баара аха. Дыр оннук хайыр билин күрүөххэ наада дииллэр да. Аны оннук испиттэн эмиэ бэйэбин күлэрбин таһаарар этим оттон үчүгэйдик. Көрөөччүлэр быыстарыгар аҕыс саастаах Витя Тарабукин үгүс киһи болҕомтотун тарта. Уолчаан Айтал уонна Аптаах күүс ойулук 20 сиэрийэтин барытын көрбүт уонна бүгүн Айтал курдук аалай кыһыл саннаах кэлбит. Ол онно Айтал аптаах күүстээх буолар уонна хараҥа күүһү кыайар. Аптаах күүстээх буолуохпун баҕарабын Айтал курдук. Уонна Айтал уонна Аптаах күүс мультикка кэлэн көрөн. Тооку оҕо ханаала биир сааһын туоларыгар хас биирдии кырачаан көрөөччүгэ төрөөбүт төрүт тылынан саҥарар-иҥэрэр, төрүт үгэстэри үөрэтэр, такайар ойулугу бэлэх уунна. Ойулугу көрөн тахсыбыт оҕолор төрөппүттэр харахтарыгар чахчы дьол уонна үөрүү кыыма сыдьаайда. Айна Егорова, Виталий Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Тооку оҕо ханаалын Айтал уонна Аптаах күүс диэн хас да серияттан турар ойуулуга билигин толору кээмэйдээх буолан таҕыста киинэ бары театрдарыгар онон бары сылдьыҥ хайаан даҕаны көрүҥ оҕолоргутун кытта диэн ыҥырабыт Сөбүлүөххүт диэн эрэнэбит. Онтон ис дьыала министерствотыгар үллэбит бэтэрээн биллэн турар төһөлөөх элбэх уустук суолу бар ааспыта буолуо иди дьон туһа диэн үлэлээн-хамнаан, үөрэнэн араас уустуктардаах бу биллэн турар мээннэн үлэ буолбатах. Онон эһиги эһиги дьүүлгүтүгэр биһиги таһаарабыт. Ис дьыала министерствотыгар өр сылларга үлэлээбит үтүө киһи туһунан болҕойуҥ. Ис дьыала органнарын бэтэрээнэ Юрий Владимирович Иванов Ньурба улууһун Акана нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини 70 сылларга Волгоград куорат үрдүкү силиэстибинэй оскуолатын бүтэрэн, үлэтэ Ньурба оройуонугар саҕаламмыт. Хакасыттан киирбиттэр бары бүтэрбиппит. Түөрт сыл быһа үөрэнэн үөрэхпитигэр эмиэ бары тиһилээхтик бүтэрбиппит. Ытаахыттан бирээдэктээх олор буолан Онно үөрэх бириэмэтигэр хас семестр аайы оҕо уонна сыыйаллар этэ. Ону биһиги барытын туораан этэҥҥэ бүтэрбиппит. Ньурба иитиллээбитим. 72 сылтан 79 сылга дылы. Ити кэннэ опыттаах силиэдэбэтэл Сунтаар уонна Нам улуустарыгар ис дьыала органнарын салайааччытынан үлэлиир. Тоҕо биэс сылга Намҥа үлэлээтаҕым дии. Онно үлэлээн эмиэ билиҥҥи техника курдук компьютер игин бу видеозапись игин видеокамералар игин Япониятан быалаан барбыттара. Онно түбэһиннэрэн мин сакаастааммын туолбутум. Видеокамера игин копировальнай ити станоктары игин ксерокс игин барыта баар буолта. Намҥа сырыттахпына. Юрий Владимирович икки уол аҕата. Кини оҕолоро эмиэ аҕаларын туйаҕын хатаран ис дьыала органнарыгар сынньалаҥҥа тахсыахтарыгар диэри бэриниилээхтик үлэлээбиттэр. Им бир милиция буолбуттара. Улахан уол Харьковскай бывшай военнай училищеҕа үөрэммитэ мудын инженер-механик үлэлэммитэ. Үөрэнэн даҕаны кини бириэмэтигэр оччотооҕу үөрэх барыта ити Карабах, Армения, Азербайджан айдаана. Кыра уолум буоллаҕына Ореллааҕа ГАИ эмиэ школа, высшая школа милиции үөрэммитэ. Ону бүтэрэн манна кэлэн пенсия таҕыста. Үлэлиирин тухары милиция полковнига түүннэри-күнүстэри биир өрөбүлэ суох үлэлээн үгүс элбэх ыарахан дьыаланы арыйан турар. Түүннэри-күнүстэри массыынанан бизэрдибит. Милиция барыта уругулуйта буолла. Дьэ, ону тоҥсоҕойдор кэлэн эмиэ дьэ утуппаттар диэн буолан. Оннук онно үлэлээн милиция улахан көрдөрүү тоһоҕо үчүгэй көрдөрүүлээн хайҕалга сылдьыппыт. Үлэлээн эмиэ үчүгэй аакка киирбитим, онтон министрим Валерий Сергеевич Өйдрептин ол Юрий хаһааҥҥы начальниктыын диэн ыйыппытын куоракка киирэрим ордук буолуо кырыйдым иҥин диэх курдук буоллум иҥин диэн ону чэ сөп көрүөхпүт диэн баран. Нэдиэлэ иһинэн уже атын куоракка бараҕын диэтэ. Ону ыйыппатым, ханна ыытаҕыт онно барабын диэтэ. Онтон бу мин ыыппыт. Замынан. По кадрга хобуйааччынан. Манна кэлэн еще баада эмиэ үлээтим. Милиция полковнига анал идэтинэн отуттан тахса сыл үлэлээбит. Бэтэрээн күн бүгүнүгэр диэри полиция отделыгар сылдьар эдэр исписэлиистэргэ үтүө холобур буолар. Онтон кини өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин түөһүгэр баар араас мэтээллэрэ туоһулууллар. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Дьэ күн доҕоттор эһиэхэ анаан биһиги оонньуу биллэрэбит, ким үүттээх чэйи бүлүүр, эбэтэр итии күҥҥэ тымныы ууну иһиэххитин баҕарар булаххытына сүрдээх үчүгэй саҥа күн термокружкатын бэлэх уунабыт. Сүрдээх судургу сорудахтаахпыт эһиэхэ анаан бу доҕордоһуу күнэ дии. Маны хайыахтарын нааданый? Доҕордоһуу күнүгэр күн көрөөччүлэр эһи доҕор туһунан эбэтэр доҕоргутугар анааҥҥыт хоһоон суруйан ыытыаххытын сөп. Биһи хайаан даҕаны манна талан ылыахпыт уонна бэлэхпитин утары уунуохпут. Хайдах баҕарар, ким баҕар креативный да буолуон сөп, кып-кылгас да буолуон сөп, аһары да уһун буолуон сөп, оннуттан көрүөхпүт, ураты уонна астык үчүгэй диэбиппитигэр, ол көрөөччүбүтүгэр наһаа үчүгэй саҥа күн диэн бу бэртээхэй чааскыны дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ-дыҥ бэлэх уунуохпут. Наһаа туһалаах, онон кытаатын. Баҕар ким эрэ оттон айар талаана арыллыа. Оннук ээ. Хоһоон суруйан баран. Эрэнэбит эһиги олус диэн айар куттаах дьон буолаҕыт. Ыытын Үтүө сарданан, сардаҥ оннары салгыыбын. Бэс ыйыттан Б категориялаах суоппардар саҥа бырааптаныахтара. Бэс ыйын маҥнайы күнүттэн дойдурунан суоппарда сырбанньаларын биэрии быраабылаларыгар улахан уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук Б категориялаах суоппардар хааччаҕа суох квадроцикллары, снегоходтары уонна трицикллары экзаменэ суох ыытар бырааптаналлар. Ону таһынан инструктаж ааһар аренда дуогабар ирдэммэт буолар. Дастабырыанньаҕа Б биир диэн подкатегория эбиллэн биэрэр. Саха сирэ медицинаҕа оҥоһуу өйү туһаныыга Россия атын эрэгийиэннэрин кэккэтигэр инники күөҥҥэ сылдьар. Бүтүн Россиятааҕы конференцияҕа федеральнай экспертэр, саха медиктара уонна доруобуйа харыстабылын систиэмэтигэр цифровизация программистара биир үлэлээһиннэрин үлэтин түмүгүн үрдүктүк сыаналаата. Республикаҕа оҥоһуу өй докумуон үлэтиттэн саҕалаан бырааһы дьиэҕэ ыҥырыга тиийэ киирэн турар. Инники өттүгэр доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ цифровой технология испииһэгин өссө хаҥатар былааннаах. нам позволяет формировать. Нам улустааҕы ким балыыһа биһи хас да специалист кэлин кытта сылдьабыт бу научно-практическая конференцияҕа бэһээҥиттэн хас да секцияҕа үчүгэй докладтары истэммит сэргэхсэйдибит. Уонна туох диэхпин баҕарабын. Биһи, например, бу Нам улустааҕы ким балыыһабытыгар цифровое здравоохранение диэн бырайыагы Бырайыак чэрчитинэн улахан элбэх ситиһиилэр бааллар. Ол курдук 122 нөҥүө колл-центр диэн үлэлээбитэ уже икки сыла буолла. Сыл иитээччитэ күрэх өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ түмүктэннэ. Профессиональнай маастарыстыбалары республика араас муннугуттан 27 иитээччи көрдөрдө. Лауреат үрдүк аатын 15 иитээччи ылла, финалга 5 баспытаатал таҕыста. Онтон кыайыылаах үрдүк аатын уонна сыл иитээччитинэн Бүлүү улууһуттан Виктория Заболотня ылла. Виктория Леонидовна республика чиэһин бүтүн Арассыыйатааҕы күрэскэ көмүскүү барыа. Манна төрөппүттэр кэлэн олороллор уонна манна күрэхтэһэ кыттыылаахтар кыттааччылар эрэ буолбакка төрөппүттэр, педагогтар, республика бары воспитателлэрэ кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөннөр, уопуттарын көрдөрөннөр уонна оҕолорго, төрөппүттэргэ сүбэ биэрэннэр, улахан консультация биэрэннэр оҕону хайдах иитиэхэ сөбүн сүрдээх элбэх уопуттарын үллэстэ элбэх иитээччилэр кэлэн үлэлэрин көрдөрө сылдьаллар. Киин куоракка биллэр суруйааччы, драматург Айсен Дойду хартыынатын, хаартыскатын быыстапкатын арыллыыта буолла. Тэрийээччилэр уһулуччулаах киһи хаалларбыт нэһилиэстибэтин кыра чааһын хомуйан дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Айсен Дмитриевич уруһуйунан сөбүлээн дьарыктанар этэ, ол эрэн тыыннааҕын тухары улахан быыстапкалары тэрийбэтэҕэ. Ол иһин доҕотторо, аймахтара уонна үөлээннээхтэрэ Айсен Дойду аатын үктээри бу быыстапканы тэрийдилэр. Джузеппе Верди Травиата оператын араас сылларга элбэх тыйаатыр туруора сылдьыбыта. Бу спектакль бэс ыйын 18 күнүгэр опера уонна балет тыйаатырыгар көрүөххэ сөп. Билигин бэлэмнэнии үлэтэ бара турар, декорация оҥороллор, көстүүмнэри тигэллэр, күн ахсын артыыстар испиктээги репетициялылар. Туруорууга куртизанка уонна эдэр дворянин тапталларын остуоруйата көстөр. Операҕа икки таптаһар сүрэхтэр имэҥнэрин, тапталларын, бэриниилэрин матыыба чаҕылхайдык иһиллэр. Это мужской костюм үксүн костюмнай материалтан тигиллэр. Онно жаккард иһин, конечно, жилеттергэ иһин туттуллар, атласнай иһин материаллар араас буолар буоллаа дии. Травиатаҕа туохтар опера солистара уонна хордарга мужской составка онно Ороллорунан арахсаллар, конечно, онно барытыгар каждый оролга индивидуальный подходунан тигэбит. Билигин барон Дуфоль киирэн ааста примеркаҕа. Хасырдаҥ хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Наһаа астынныбыт аҕай оҕолор наһаа астыннылар, хотя били нууччалыы хаҥарар оҕолор буолла ди куорат оҕолоро эрээр барытын өйдөөбүттэр. В восторге олох баста это было очень круто дииллэр. Хэбилээтим аҕай. Аха. Тугун иһин хэбилээтин? Хаамай хэбилээбит моментын ханнык этэй? Онтон хараҥа күүс балаҕана сүтэригэр сөбүлээтим. Чөйкин мультик тахыбыт, астынныбыт аҕай мен оҕом буллаана кырам үстээх, улаханым төттөөх, онна до конца чубайдык олордулар. Бастаан куттаммытым, били вниманиялары хайыһоҕо диэмин, вообще үрдээҕин олордулар, мин астынныбыт ахан. Күн доҕоттор, Саха сирин кэнчээри чатын спартакиадата сүрдээх үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Уопсайынан хайдах буолан ааспытын сиһилии бүгүн кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын үөрэх уонна билим министрин бастакы холбуйааччы Ньургун Павлов уонна спартакиада хүрүн худьуйата Юрий Балаганский. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Дьэ, спартакиадабыт хайдах аастаный? Спортивный Якутяне диэн Саха Республикатааҕы үөрэнээччилэригэр анаммыт спартакиадабы бу быйылгы түмүктэнэр үөрэх дьылыгар үһүс төгүлүн ыытылла. Ыытылынна, оттон маны дэҕэтэн этэр буоллахына, бу спартакиада кэккэ тохтобул кэнниттэн ыытылла сылдьар. Ол курдук бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ыйааҕынан сүргүтүллэн, үһүс төгүлүн ыытылынна диэн. Атын бу спартакиадабыт спортивный Якутяне үс таһымынан ыытыллар. Оскуола таһымыгар манна 496 оскуолаҕа ыытыллыбыта. Улуус уонна куорат таһымыгар манна бары районнарга, куораттарга ыытыллыбыта. Уопсай хабаанынан 77 тыһыынча кэриҥэ үөрэнээччи кыттыыны ылбыта. Онтон бу республика таһымыгар 29 көрүҥҥэ бу первенстволар, 24 первенство буолбута. Онтон бу муҥутуур, бу бэс ыйын төрдүс чыыһылатыттан ахсыс чыыһылатыгар дылы бу куорат Дьокуускай куоракка биһиэхэ бу биэс көрүҥҥэ боксаҕа, тустууга, волейболга, легкай атлетикаҕа уонна бэһиспи ханнык мас тардыһыы мас тардыһыыга бу кыттыыны ылбыта. Манатын уопсайа 1029 оҕо кэллэ бары улуустартан, куораттартан уонна 285 тренер кыттыыны ылла уонна 102 судья Манна тон судьялаатылар. Ханнык команда кыайда? Атын командаларга эттэххэ, то баар ким эрэ билбэтэ буолуо. Биһиги спартакиадабыт районнары төрт группаҕа араарабыт. Ол эбэтэр бастакы иккис группаҕа, бастакы группаҕа 4 тыһыынча элбэх ахсааннаах үөрэнээччилээх районнар киирэллэр. Иккис группаҕа 4 тыһыынчаттан аҕыйах, уонна үһүс, төрдүс группа 900-тэн элбэх, 900-тэн аҕыйах диэн. Ол ата хас бөлөх аайы бастакы миэстэ хайаан да баар Хас бөлөх аайы бастакы, иккис, үһүс миэстэлэр. Уопсай диэн буолбатах буоллаа дии. Уопсай диэн буолбатах. Ону курдук оттон төрдүс бөлөххө хотугу районнарга Өлөөн района бастаата, иккис Анаабыр, уонна үһүс Эдьигээн района буолла. Үһүс үһүс бөлөх бүтэр биһиэхэ Кэбээйи бастаата, иккис иккис Томпо буолла, уонна үһүс Өймөкөөн буолла. Так, оттон улахан районнарга киирдэххэ иккис группабытыгар Чурапчы бастакы, Үөһээ Бүлүү иккис, уонна Горнай района үһүс буолбуттара. Бастакы улахан районнарга Дьокуускай бастакы, Мэҥэ Хаҥалас иккис, уонна Хаҥалас үһүс буолбуттара. Дьэ, онтон төһө элбэх судьуйа үлэлээтэ бу спартакиадаҕа? Бу именно финальный часть аахтахпытына, бу эпиттерин курдук 102 судья үлэлээтэ. Онтон 29 көрүҥ сыл аҥаара иһигэр ыытыллыбыттар, ону барытын ахтахха тутуһунчанан. Тулук күрэхтэһиилэргэ биир баар буолар дьэ хайдах эрэ били маннык мөккүөр, били сыыһа хайаатыгы тигин диэбит курдук. Бу Прочестааһын. Баар этэ дуу оннук? Финальный чааска оннук суох этэ. Финальный чааска судьяларбыт бары олус үчүгүйдүк үллээтилэр. Туох даҕаны мөккүөр, протест көрүллүбэтэ. Ото холобура ити уопсай хамаанданан ити миэстэлэр эттиҥ диэн, онтон хаамай үчүгэй көрдөрүүлээх ханнык көрүҥ диэн интэриэһинэй, сэргэх. Биирдилээн. Ханнык эмэ оҕону оо бэлиэтээн этиэххэ сөп. Уол эбит ини. Кэскиллээх, эрэллээх спортсмен оҕону. Оттон биһиэхэ хүрбэт оҕус көрүҥ баар буолар спартакиада. Аны көрүҥ-көрүҥ аайы иһин биир бэйэлэрин лидердэрэ бааллар, бэйэлэрин хаҥа открытиелар бааллар. Оттон барыларын Ото холобура маннык били Дыгын оонньууларыгар Вячеслав Дьяконов 76-та били тутум эргиргэ рекорд олохтообут. Оннук киэн курдук холобура оҕолорго рекорд диэн баар буолаарай? Быйылгы да спартакиада эти бэһэ буквально анализтаан көрүппүт. Ону быйылгыга пока инник рекорд ин курдук олохтоммотоҕо. Инникити мэхэнабар баар буолар булла да? Инникитин баар буолуо, то биһиэхэ буланата кырдьык этэр эбит буоллахына биһи бу маны бу спартакиада ыытыллыбыта даҕаны түмүктэрэ уруккута ыытыллар буоллаабат баран ол иһин булланаттан бэйэтэ эмиэ олимпиадаларга эмиэ көстөр диэн этиэхэ наада тон дети Азии ыытарбыт игин биһи физическэй культура олимпиадара холобура быйыл хаһан да буолбатах түгэн диэххэ сөп да ол курдук 10 призердаахпыт алтата физическэй культура предметигэр үс кыайыылаах үс призер хайаабыта бу бу эмиэ бу маннык күрэхтэһиилэр ыытылларыгар оҕо доруобуйатыгар бу спордунан дьарыктанарыгар утумнаахтык дьарыктанарыгар эмиэ оттон төһүү күүс уонна оттон ханаатыгар ханаа өйдөбүл киирэр бу. 2018 сыллаахха ыытыллыбыт онтон өр кэмҥэ тохтуу сылдьыбыта дии. Ити эмиэ биллэрэрэ буолуо дии батта. Отон биллэрэр бу. Бу гынан баран бу биһи тон спордунан дьарыктана иһин биир тон наадалаах. Онно то спорт бу маннык спартакиада ыытыллар ыытыл түмүгүнэн отон хас биирдии үөрэнээччи, хас биирдии хаха иһирин үөрэнээччитэ өйдүүр бу спорт диэн барыларыгар аналлаах диэн. Атта спордунан бары дьарыктаныахтаахтар диэн бу уһулуччу бу маннык талааннаах эрэ диэн спорка көрдөрүүлээх эрэ дьоннор кыттыыны ылбаттар диэн баар. Оттон оҕолор ханна хайаабыттарый? Олорбуттарый? Спартакиада биримитир улуустан кэлэр булахтарый бары дьиэлэринэн им буолбатаҕа буолуо. Арааһынай Орохтор былаанытын биир туохха олорбуттара. Уопсайга гиндиэб курдукта. Биир устаһы жыппыт биле холбор күнүктэр такаачылар диэн намиеттан команда үрдээчи условия тэриллэр этэ диэн бэлэтиэххэ сөп. Юрий Сергеевич, эн көрүүгүнэ хайдаҕый оҕолор төһө маннык бэлэмнээхтэри уонна дьаныардаахтары эбэтэр хаамнар хайдаҕый эбэтэр чэ буоллун дуу? Спартакиадабыт Хоох спартакиадабыт формата доохтук бара була. Амастыгы школьный этап болар, онтон районный этап болар, онтон манна республика первенства эбэтэр финалга кытта кэлэллэригэр үчүйтэн үчүй оҕолор район аайы таталлан кэлэллэр. Онон простой турист диэбиккэ дылы оҕолор кэлбэттэр манна уже олох күрэхтэһэр район чиэһин көмүскүүр оҕолор кэлэллэр. Ото ити биһи этэн аһардыбыт күннүктэри таһаарбыппыт сөп онон ити күрэхтэһиилэргэ эмиэ устар бөлөхпүт сыртаа дьэ. О Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэнии курдук ылаллар, ото ылыналлар дибэт тренердер онно оҕолор даҕаны. А то эти Азия эрэ буолбакка уопсайынан спартакиада тыл аайы ыытыллар булар Ону эти дополнительный старт буолар оҕолорго бэйэлэрин бэрэбиэркэлэнэллэр. Билигин, например, сорох оҕолор бу спартакиада кыттан бараннар биир ыйынан Манчаарыга баран кыттыахтара. Биһиги хаха эригэр улахан күрэхтэһиибит түөрт сылга биирдэ буолар. Тонна бастакы көрүҥ иһитиһиилэри тон бастакы миэстэни ылбыт бастакы миэстэни бэлэмнээбит тренердэргэ, физкультура учууталларыгар сүүстүү тыһыынча харчынан бириэмийэ олохтонор. Ол курдук бу хүрбэт оҕус көрүҥҥэ барытыгар бу тренердэр, физкультура учууталлара эмиэ тон сүүстүү тыһыынчаны ылаллар буоллаҕа дибат оттон эмиэ бу маны хайааралар оттон бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрө сатыыр буоллахтара дьэ хас биирдии кыттааччы. Эһиил эмиэ Дьокуускайга мэлдьи манна буолар дии. Эһиил эмиэ Дьокуускайга буолар. Оттон кыдьыктааны баар көһө дьон буолуон сөп этэ буолла да? Кыйбыт улууска холобура Чурапчыга көһөн тиийэллэр ини. Оннук буолбатаҕа буолла. Туспа булла бу атын дии. Эбэтэр инникитин оннук былаан иэн курдук баар дуу? Сүрбэ тоҕус көрүнтэн ити финальный чааска дылы хүрбэттэн таха көрүнтэн буолар. Ол көрүннэр первенстволар районнарынан бараллар. Район-район буолаллар. Финальный час именно манна. Дьокуускайга кэлэн бары көрсөллөр. Дьэ курдук чахчы даҕаны оттон спорт сомоҕолуур, онно оттон инники кэскиллэрбитигэр чөл олоҕу тутуһалларыгар Биллэн ыҥырар, турар. угуйар. Уонна киһи буолан сайдалларыгар дии. Махтал эһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр маннык үтүө түһүлгэлэр баар буоллуннар. Уонна Седаны спартакиада бу ыытылла турдун диэн этэбит. Махтанабыт. Мындаба спортивнай хайысхалаах орто оскуола араас кэмҥэ үөрэммит, үллээбит күндү дьоннорун ытыктаан туран ветеран спортсменнарбыт диэн ааттыыллар. Кинилэр көрүүлэрэ, санаалара, этэр сүбэлэрэ уһуйар дьоҥҥо даҕаны, оҕолорго даҕаны мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьаллар. Уйгу сирэ Уус Алдаҥҥа биһиги устар бөлөхпүт сылдьан ыалдьыттаата. Кинилэр төрдүөн бу оскуолаттан кынаттанан тахсан, өрөспүүбүлүкэҕэ спорт хайысхата сайдарыгар дьоһун кылааттарын киллэрбиттэрэ. Мындаабалар дуо дэппит ытык дьоннуун киһи атах тэпсэн олорон арааһы барытын кэпсэтэр. Үөрэҕирии, иитии, спорт, дойдуга бэриниилээх буолуу барыта уопсастыба кэтэбилигэр сылдьар сытыы тиэмэлэр. Людмила Афанасьевна Андросова сэһэргэһиини бу Мындааба диэн ааттаах дойду хайдах спорка ордук чугас буолбутуттан саҕалаата. Былыр-былыргыттан Мындаба бөһүөлэгэр олорохтоохторо успуорду өрө тутан кэлбиттэрэ. Даже аҕа дойду эһилитин кэмнэригэр, төһөлөөх ыарахан кэмҥэ, үлэ, үлэ быыһыгар, даже араас ГТО иҥин туттарыытын күүскэ ирдииллэр эбит. Ол түмүгэр бу МТС сүрдээх элбэх үлэни ыытан элбэх миэстэлэспиттэр эбит. Хаһыакка итини аахпытым уонна оттон бэйэм даҕаны бу туох быһынан эмиэ элбэх дьоннортон истибитим. Ол былыргы спортсменнар тустарынан кэпсээтэхпинэ наһаа элбэх буолар. Михаил Семенович Бурнашов бу оскуоланы өр сыл салайбыта. Кини үөрэппит оҕолоро спорка үтүмэн элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Олох-дьаһах сайдыыта кэлэр көлүөнэлэргэ быһаччы дьайарын бэтэрээн спортсмен тоһоҕолоон бэлиэтиир. Биһи бары билигин да көрдөххө чэгиэммит. Тоҕо диэтэ биһи кыра эрдэхпититтэн окко үлэлээн, дьиэбитигэр үлэлээн, онно компьютериҥ диэн суоҕа. Физически бэйэбит үлэлээн хамсаан оннук таххыбыт. Билигин ити оҕолор оннук необходимость суох буоллаҕа. Барыта туохха тиигэ холбон. Олох олоруйан. Олох олоруйан хаалар. Муну мен билигин оҕолору куһаҕан диэн эппэппин. Тоҕо диэтэххинэ, биэми кыра ырыттахпытына оҕонньоттор эмиэ этэллэр да. Бу дьоннор улаатан хатта дьон буолаллар, халайааччы диэн. Онуттан киһи бэйэтин бу эдэр ыччаттарбытыгар биһирэллээх буолуохпутун. Ол кинилэр төрүт иэдэйдилэр, хаарайдылар диэбэккэлэр. Уоннаттан ити Михаил Дмитриевич Гуляев наһаа үчүгэй туу идеяны киллэрэ сылдьыбыта физкультура уруогун түөрт диэн нэдиэлэҕэ. Ол ойо саамай сөп этэ. Тоҕо диэтэҕинэ билигин оҕо кыдьы физическэй дьарыга суох буолан кыдьы мөлтөөтө. Киһи киһиэхэ эрэниэхтээх диэн кэскиллээх санаа олоххо киирэн, өрөгөй чыпчаалын сандаардыбытын Лидия Петровна Лугинова холобуруттан көрүөххэ сөп. Манна бу Михаил Семенович син сааһырбыппын кэннэ эн гиирэҕэ өһөпөбүккүн гиирэлээ диэн хайаан ону кини тренердээн гиирэннэн дьарыктарбытым. Ол курдук сахалартан бастакы гирэбик дьахтар этим. Онна уонна Россияҕа бараммын сахалартан бастакы чемпион России буолбутум, рекорд саайбытым. Бу барыта Михаил Семенович өҥөтүнэн Ол рекордум билигин даҕаны турбута 17 сылыгар барда. Ким да Ох, ким да аны алдьата иликтэр аха. Киһи оҕо сылдьан спорка биир эрэ көрүҥү туппакка барытыгар боруобаланара, бэйэтин тургутан көрөрө олоҕор үгүс үтүөлээҕин туһунан чөл олоҕу өрө тута сылдьар Матрена Николаевна Заболоцкая кэпсиир. Билигин буоллаҕына бу сааһыран олороммун эмиэ мээнэ олорбоппун, дьиэм таһыгар хайыһардыыбын, хаамабын уонна билигин ыҥырыам этэ бу мин курдук саастыылаахтары мээнэ олоруман, хаамын, сүүрүн, кыратык дьарыктанын. Киһи олорон хааллаҕына олорон хаалар, онон хамсаннахха маннык туох киирэр дьэ туох чөкөбүй энергиялэнэҕин, сэргэхсийэҕин. Онон ыҥырыам этэ барыгытын хамсанын, дьарыктанын. Билигин болҕомто киинигэр турар дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын иҥэрии тула Михаил Семенович субу курдук толкуйдаах. Киһи оҕону ханнык тоҕо буоллун эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьара билбэт. Кини именно ону иитии биир саамай сүрүн күүһүнэн буолар ити дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэҥҥиттэн иитиллэн таххыахтаах. Дьиҥнээх патриоттар онтон иитиллэллэр. Ол эн пуорума кэттин хайаатын патриот буоллун диэн буолбута. Именно дьонун таптыыр. бөһүөлэгин таптыыр, кырдьаҕастары убаастыыр. Оннук киһи дьэ дьиҥнээх патриот буолар. Холобур мин ити биһиэхэ баран хорсунук ол орден мужества барбыт уолаттарбытын анализтаан көрдө. Бары оннук оҕолор этилэр. Ону олоҕу билэр киһи, олоҕу сыаналыыр киһи, дьону убаастыыр, сыаналыыр киһи активнай позициялаах буолар дии саныыбын. Уонна бэйэтин дойдутугар бэриниилээх. Мин Мындаабаҕа улааппытым, Мындаабаҕа оттон бу үлэһит киһи буолбуттум. Мындаабаттан үүнэн аатым-суолум ааттанан таххыбыта. Онон бу бөһүөлэкпин наһаа убаастыыбын, наһаа ахтабын. Уонна бу бөһүөлэгим сайда инники өттүгэр сайда үүнэ турарыттан наһаа үөрэбин. Ытык дьоммут кэскиллээх санаалара эдэр көлүөнэ спортсменнарга, уһуйааччыларга сөптөөх суолу туталларыгар күүс-көмө буолар. Оҕону иитии, үөрэтии үлэтэ дойду инникитигэр тыын суолталаах. Онон бэтэрээн спортсменнар этэр тылларын киэҥник тарҕатарга, дьүүллэһиигэ ылынарга уолдьаста. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Уус Алдан. Күндү доҕоттор, биһиги эһигиттэн ыйыппыппыт. Бүгүн доҕордоһуу күнэ, онон доҕоргон Аллах үрдэччи хоһоонноргутун суруйан ыытын диэн. Көрөөччүлэрбит олус диэн талааннаахтар диэн хайгыахха наада. Тоҕойдоххуна хоһоон бөҕөнү ыыталлар. Ардааны кыратык биһиэхэ быһатардан ааҕара эбитэ дуу? Доҕору эмиэ сиидэлэнэр. Өр сылларга талыллан, ааһаллар тургутууну, кытаанах кэмнэринэн кээмэйдэнэн хаалаллар бииргэ, хаһан да арахсыбатах, умнууга хаалбатах истиҥ табаарыс үөрүүгүн үллэстибит, хомолтоҕун уҕарыппыт дьиҥнээх доҕор. Оннук эбит олоххо аҕыйааталлар да эрэллээх дьонноруҥ. Дьэ. Диэн биир көрөөччүбүт ыыппыт. Эһиги сүдаҕаны ыытыҥ, доҕор туһунан бэйэҕит хоһуйуугутун кылгас да буолуон сөп, хайдах баар буолуон, икки да строкалаах буолуон сөп да. Өссө биири ааҕабын да. Доҕорум өрүү баар, доҕорбор үөрүүлээх түгэннэри бэлэхтиибин. Доҕорбор өрүү көмөлөһөбүн, өйүүбүн, доҕорбун харыстыыбын, таптыыбын, доҕорбуттан үөрэбин, астынабын, доҕорбунан киэн туттабын, махтанабын, доҕорбунаан олохпун кэрэтик олоробун, доҕордооҕор бу сиргэ күндү туох да суох. Оннук күндү доҕоттор. Онтон Сахабыт сиригэр дьиэ тутуута тэтимнээхтик барар. Маныаха дьэ тохсунньуттан ыам ыйыгар диэри 320 тыһыынча квадрат метрэ тутуллубут. Бу былырыыҥҥыттан балтараа бырыһыан көрдөрүү үрдээбит. Уопсайа 5 ый Устата 205 тыһыынча квадратный метрэ 31% ааспыт сылтан элбэх, улаата дьон олоҕун тупсаран саҥа дьиэлэри ылар, туттар дии биһи биллэн турар хайгыыбыт. Онтон өскөтүн саҥа квартира ылыахтын баҕараҕыт ол эрэн харчыгыт суох, иитиэхтии сылдьыбыт баҕа наһаа туолан испэт буоллаҕына, Алмаас эргиэн банк саҥа акциятынан кыттаҥҥыт эһиги квартираны ылыаххытын сөп. Хайда, ханна сиһилии биһиэхэ кэпсии кэллэ Алмаас эргиэн баан физическэй сиридери кытта үлэҕэ халаатын халайааччыта Кыдана Ноева. Үтүө сардан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Туох аахсыйатай сиһилии кэпсии түс. Эһи курдук Алмаас эргиэн баан республика соҕотох баана буолар. Онно бу биһи республика баана буолар бу быһыытынан биһи сахабыт сирин дьонугар кинилэр олохторугар биһи үлэбит барыта сайда турарыгар санаан туран үлэлиибит. Уонна бу эрдэ сылларга ухаччынан миллион биэрэ сылдьыбыппыт. Уонна массыына үрэхтии сылдьыбыппыт. Уонна бу быйылгы акциябыт эмиэ оннукка майгынныыр. Сүрүн призпыт биир хостоох утум плюс квартирата буолар. Уонна 500 тыһыынчаҕа путешествие. Уонна iPhone телефон бүтэһик модела буолар. Хайдах ылабытый, ну хайдах кыттабытый итиннэ ыларбытыгар? Сүрүн боростой, олох боростой. Ким баҕар билигин картанан туттар. Онно именно Алмаас эргиэн баан картатынан туттар буоллаххытына, ыйга 16 тыһыынчаҕа атластаххытына, эһиги биир билет ылаҕыт. Уонна холобура 32 тыһыынчаны бараатаххытына икки билет ылаҕыт. Уонна бу акция участнига буолаҕыт. Ол хас 16 тыһыынча буолан истэҕин аайы миэхэ билет биэрэн иһэҕин. Аха. Биир иһигэр 16 тыһыынча буолуохтаах. Биир ый иһигэр. Биир ый иһигэр. Ол ону билет курдук маннык ылыахпын наада да эбэтэр онно бэйэҕит программаҕытыгар хурулла дьорду. Аха, биһи айап онлайн диэн мобильнай приложениялаахпыт. Ол онно барыта көстө сылдьар. Холобура хас билеттааҕын, аныгыскы билиэккэ дылы төһө сумма хаалбыта барыта көстө сылдьар. Бу бэс ыйыттан сэтинньи ыйыгар дылы буолар. Ол онтон ол кэмҥэ оҥоһуллубут, атыылаһыллыбыт покупкалар барыта ааҕыллаллар. Чопчулуохкара маны хайаан даҕаны картаны билэ терминалга даҕайдахпына эрэ дии били маннык ыытааһын иһин буотах перевод иһин ааҕыллыбат да эбэтэр ааҕыллар дуу? Перевод ааҕыллыбат. Обязательно маҕаһыыҥҥа терминалга ылыахтааххын эбэтэр интернет били сайтарыгар картан даанайдарын суруйаҥҥын ылыахтааххын. Аны квартирабыт утум плюс диэн бу тутааччыттан буолар дии саҥа ЖК тоҕо онно чопчу онно хаһан киирэр ол квартирабыт? Утум плюс бу Саха сирин биир биллэр тутуу компанията буолар. Биһи кинилэр үлэлэрин, хайдах качестволаах дьиэлэрин туталларын көрөн бараммыт, бу биһи курдук санаалаах дьоннор эбит диэммит, кинилэр квартираларын талбыппыт. Бу ЖК Алгыс быйыл бу сыл бүтүүтэ киириэхтээх. Но биһи биир причастовой квартираны талбыппыт, причастовой отделкалаах. Уонна тоҕо бу дьиэ буоллаххытына кинилэр автономнай отоплениялаахтар ол дьиэҕэ. Уонна биир улахан хос баар буолар. Холоро оҕолор сайыннары, кыһыннары ол онно китаххан онньуохтарын сөп. Олоро билигин таһдьара онньур буоллахха, ол дьиэҕэ олорор киһи оҕолоро онно эмиэ онньуохтарын сөп кыһын. Ото картаны хайдах ылабытый? Моментальный дьон ото түргэнник. Анал карта да эбэтэр барыта дуу? Дьигинэн Алмаз Регенбаан карталаах буоллаххытына эһи атлаһан аҕалаатык даҕаны уже участник буолуоххутун сөп. Ол эрэн билигин картаҕыт суох буоллаҕына бу маннык саҥа карта таһаарбыппыт. Харысхал диэн аттаах. Бу баай-дуол харысхал уруһуйдаах. Кини моментальнай, дебетовай. Любой Алмаз Эргиэн офиһыгар кэллэххитинэ 5 мүнүүтэ иһигэр оҥорон биэриэхтэрэ. Тоҕо бэрдэй? Уонна бастыгыт ластыгыт даҕаны уже ансах буолаҕыт. Аха, бу бу карта эрдэ карталаах буоллахпына ол картабын эмиэ атлаһыахпын сөп диэн да условията. Хайаан да бу карта диэн буолбатах. Хайаан да бу карта диэн буолбатах. Бу картаҕыт суох буоллаҕына кэлэн оҥотторуоххутун сөп, эбэтэр оттон картаҕытын саҥардыаххытын баара буоллаххытына кэлэн оҥотторуоххутун сөп. А так эрдэ да карталаах буоллаххытына ол картаҕытынан тыктан хаалыаххытын сөп. Сөп. Ону чегынан дии Холобура, 16 тыһыынча мин алтастым, бу чекпын аҕалыахтаахпын да эбэтэр ол көннөрү сыһыарыы көмөтүнэн эрэ билиэхпитин сөп. Барыта көстө сылдьар, барыта ааҕылла сылдьар, холобура, хас тугу атласпытын барыта көстө сылдьар буоллаҕа дии. Холобура, бүгүн продукталыан да биир тыһыынчаҕа хаһысынар, оҕоҕор таҥас атлаһыан, ол барыта киирэн иһэр. Онно холобура маннык Муньула-муньула 16 буолар биир билет тыш биир ыйга диэбит курдук. Онтон хааччаҕа суох да эбэтэр хааччахтаах. Хааччаҕа суох, хас баҕар билеттаныаххын сөп холобура бу ыйга тоҕо эрэ бу ыһыах ыйын буола турар дии онно тугу эрэ бэлэмнээн улаханы ылбыт буоллаххына ол эмиэ ааҕыллан биэрэр буоллаҕа дии олор биир халадаай ыллахпына биир билет баар буолан хаалар диэбит биир этэрбэс ыллаххына биир билет биир туох ыллаххына эмиэ биир билет диэбит аны курдук буолар сөп ыллыбыт уонна мин квартира үйдүм алҕаска түтүтү диэбиппин хайдаҕай маны ыларгыжа налогтаах иин дуо эбэтэр олох бэлэхтэн кэбиһэҕит биһи бу кыйбыт киһи инник төбөтүн ырытынарбатын диэммит токуйдаабыппыт уонна налог төлүүр туһунан кини төбөтө ыалдьыбат барыта баан уйунар барытын баан уйунар Кини квартира сүүйдэҕинэ, ол квартираҕа ремонт оҥостон баран көһөн киирэрэр хаалар. Онтон квартираны таһынан өссө иккис биэристээхпит да? Аха. Ол буоллаҕына 500 тыһыынчаҕа путешествие буолар. Ол иһин бу кыайбыт киһи соҕотох эрэ буолбакка, кини чугас дьонун эмиэ дьабарыан сөп. Ханнык баҕар талбыт дойдутугар дуу, атын куоракка дуу 500 тыһыынча иһигэр холобура кини баран кэлиэн сөп. Аха, ону хайдах биэрэҕитий? Ол 500 тыһыынчаны уу хачынан биэрэҕит? Сертификат буолар. Ону холобура кини турагентствоҕа баран атыылаһар. Ханнык баар хайысха барыах? Ханнык баар хайысхаҕа барар, аха. Хааччах хоок, наһаа үчүгэй дии. Сөп. Буолан барыахха сөп. Эл диэтэр биир оҕолоргун илдьэ дьиэ кэргэнинэн барыахха сөп. 500 тыһыынча да? Отон Үчүгэйдик ааҕынан суоттаан ааҕынан суоттаан ыртах. Таама хүрүнэ тиийэххин эрэ наада буолла. Онно бэйэҥ хаччыгынан эмиэ тугураханнар күлэ диэххин сөп дии. Аха ити уонна хаама сүрүн бириистэр дии. Квартира бастакы миэстэҕэ. Ол аата мин ый аайы картабынан 16 тыһыынчаны Алмаз, эһи Алмаз эргиэн баннер картатынан дии. Алмаз эргиэн баннер картатынан буолуохтаах. Карта ол планы офиска хүрэн тиийэбит. Кыданы эн көрдөрбүтүн курдук харысхал юлаах түргэн картаны биһиэхэ 5 мүнүүтэ иһигэр оҥорон биэрэллэр дии. Уонна итинэн эмиэ холбура атылаһан саҕалыахпытын сөп дии. Олус үчүгэй. Түмүгэ хаһан биллэрий? Түмүгэ ахсынньы 5 күнүгэр биллэр. Ол иһин срок баар, ким баҕар кыттыан сөп, барыларыгар шанс баар. Ким эрэ бу сыл бүтүүтэ саҥа квартираланыан сөп, путешествияҕа барыан сөп тас дойдуга эбэтэр бу Россия иһинээҕи куораттарга. Ася ханатыаххайыҥ эрэ дии условиябытыгар датабыт ханнык чыһылаларга ханнык кэм устата? Бу бэс ыйыттан сэтинньигэ дылы оҥоһуллубут покупкалар барта ааҕыллаллар. Бэс ыйыттан. Чоона хаҕаламмыт бэлиэр дии. Кытаатын кытарчы көрүн махтал эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр сиһилии. Ити курдук күн доҕоттор. Дьол хараҕа суох дииллэр, оннуттан баҕар эн квартиралыаҕын диэн. Баҕар күлэдии барыан дии. Эбэтэр ти бар дии. Онон астык. Доҕор диэн кимий? Олох устун хаамарга, мэлдьи аттыгар баар, үөрүү-көтүү аргыстанан хомолтону үллэстэр, эн баарыҥ аттыбар, куруутун үөрдэр диэн бу көрөөччүбүт хоһоонунан саҥа чааһы биһиги көрсөбүт. Дзидра диэн бу көрөөччүбүт ыытар биһиги оонньуу биллэрбиппит дии. Хоһоонно хуруйан ыытын доҕор туһунан хайдах баҕар уһун буолуон сөп, кылгас буолуон сөп. Онуттан биһиги таллан ылыахпыт. Баҕар эһиги хоһооҥҥутун уонна үрдээчүй саҥа күн диэн термо кружка биэрэбит. Ди, онон кытаатын кытарчы көрүн олох отор кэминэн түмүгүн билиэхпит. Бүгүн бэс ыйын тоҕус күнэ, нэдиэлэбит күнэ аан күн, бүгүн ити дьолус этэн аһарбытын курдук доҕор атас күнэ. Оттон сайыҥҥы сарсыарда үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, бүгүн күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ону билэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда күнүһүн Хүрбэ 2, Илин эҥэр Сүрбэ 2, соҕуруу улуустарга 17, Бүлүү бөлөх улуустарга Хүрбэ 4, Өлүөнэ алын тардыытынан Сүрбэ 2, Арҕаа улуустарга 9, Халыман Дигир улуустарга 8, Дьааҥыга 19, Хотугулуу арҕаа улуустарга 12 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус сылаас этэ, салгын баттаһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо күнүһүн киин куоракка 22 градуска диэри сылыйыа. Дьэ ити курдук бары үөрэбит көтөбүт, чаҕыл күннээх сарсыарданы бииргэ уһуктан көрсөбүт. Доҕор атас күнүгэр аналлаах биһиги кэпсэтиибитин күүтэбит уйулҕа үөрэхтээҕин дии. Онуттан эһиги ыйытылаах булахына эмиэ WhatsApp-ка хуруйуоххутун сөп, ыйытыахпыт биһиги. Итиэннэ Чолбон сурунаалга хуруттары саҕаланна, ол туһунан эмиэ бүгүн ыалдьыппытын күүтэбит. Ити курдук бүгүҥҥү биэриибитин анонстуур эбит буоллахха итинник. Онтон салгыы республикабыт сурун сонунаргар киирэбит. Эпирге хассырдаан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассырдынан. Бэс ыйын биэс күнүгэр Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтин председателэ Александр Бастрыкин бэйдиэ сылдьар кыылларга сыһыаннаах кыһалҕаны федеральнай таһымҥа сокуонунан быһаарыахха наадалааҕын эттэ. Кини бу саас Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтигэр бэйдиэ сылдьар кыыллар ахсааныгар сыһыаннаах балаһыанньаны тосту уларытар кыахтаах сокуон этиилэрэ бэлэмнэммиттэрин эттэ. Билигин сокуон барылын көҕүлээһиннэрэ дойду бырабыыталыстыбатыгар көрүллэр. Бу соруктар Арассыыйа Илиэстиэлиир кэмитиэтин председателэ тус хонтуруолугар ылынна. Республикаҕа суол камералара тимир көлө арахса сылдьар фараларын бэлиэтиир буоллар. Ол курдук бэс ыйыттан саҕалаан суол быраабылатын кэһиигэ көмө буолар хаартыскалыыр видеоҕа устар камералар функциялара кэҥээтэ. Билигин маннык камералар Дьокуускай, Горнай, Хаҥалас, Нам, Таатта, Уус Алдан суолларыгар үлэлии тураллар. Маны тэҥэ камералар бааллыбатах, куттал суох буолуутун хааччыйар ремени пассажир суоппар бааммытын, уруулга олорон түлүпүөнэн кэпсэтиини эмиэ бэлиэтииллэр. 2025 сыл иккис ыҥарыгар Звездный түөлбэ секторыгар элбэх квартиралаах икки саҥа дьиэни тутуу былааннанар. Сэттэ сыл эһэттэ тыһыынча квадрат метрэттэн тахса уопсай иэннээх 181 квартираҕа хаарбах дьиэлэртэн көһөөччүлэр олохсуйуохтара. Звездныйга 112 мегаватт кыамталаах республикаҕа биир бөдөҥ хочуолунай үлэлээбитэ, хочуолунай тутулла турар оскуоланы киллэрэн туран, Микрорайон бары эбийиэктэрин сылааһынан хааччыйар. Сылааһы биэригэ сыл устата ыаллыы оройуоннар эбийиэктэрэ эмиэ холбонуохтара. Быйыл Таатта улууһугар ыытыллар Манчаары оонньууларыгар кытта барарга Үөһээ Бүлүү улууһун хамаандата күүскэ бэлэмнэнэ сылдьар. 11 көрүҥ баарыттан уонугар путевка ирдэнэр. Күн бүгүн бүгүҥҥү туругунан сэттэ күрэх кэннэ 77 путевка баар. Бу сотору өссө үс күрэххэ кыттыы кэнниттэн эбиллэрин күүтэллэр. Үс хоһуун спортивнай комплекс күн аайы толору, бастыҥтан бастыҥнар күрэхтэригэр бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар. Саха сир олохтоохторо бара кэтэһэр, күүтэр спартакиадата Манчаары оонньуулара буолара биир ый хаалла. Охсаатыгар кэлэр нэдиэлэҕэ аҕалыҥтыр буолуохтаах. Уонна түрлүккэ атлетика буолуоҕа чемпионат уонна бу ат оонньуута Горный улуугар буолаары турар. Онтон барытыгар баран кыттабыт. Тэһэттэ путевка туртаме путевка эбиллэригэр баҕарабыт буолла ди. Бу улууска комиссия тэриллэн үлэлии турар. Ол курдук по подготовке команда улус улус командата диэҥҥэ үчүгэй туохта алаачылар киирэннэр үп-харчы дааны боппуруогар уонна Араас техническэй боппуруостарга спортсменнары аһатыы, бу кинилэр витаминизациялара, кинилэр бу күрэхтэһэр сирдэрэ. 26 сыл буолан баран Ытык Таатта сирэ спорт дьоһун түһүлгэтин төрүттүүргэ бэлэмнэнэр. Саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс 22 Манчаары ньууларын арыллыыта Дьулуруйар Ньургун Боотур стадиоҥҥа бэс ыйын аҕыс күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан ыытыллыаҕа. Арыллыы сиэригэр-туомугар 2000 киһи кыттара былааннанар. Ааспыт сыл балаҕан ыйыттан анал бөлөх тэриллэн, режиссерунан Саха театрын артыыһа, Олоҥхо театрын сүрүн режиссера, Таатталар биир дойдулаахтара Роман Дорофеев ананан турар. Бу күннэргэ тэрийэр бөлөх нэһилиэктэринэн сылдьан оонньуулары арыйыы уонна түмүк күн тэрээһиннэрин туһунан сырдатар, дьону-сэргэни спорт улахан бырааһынньыгар көхтөөх кыттыыларга көҕүлүүр. Арыллыыбытын нууччалыы эттэххэ 11 ступеней к победе диэн ааттаатыбыт. Ол курдук 11 чыһыланы кытта ситимнээх диэммит. Уонна ол 11 кэрчиги айылҕаҕа таптал, дьиэ кэргэҥҥэ таптал, бу үлэҕэ таптал, сыһыан ол олору көрдөрүөхпүт. Манчаарыбыт оонньуутун бу үһүйбэккис Манчаарыбыт оонньуутун эмиэ түмсэммит, бары биир сомоҕо буоламмыт Тааттабытыгар дьон-сэргэ сэргиир арыллыытын оҥоруохтаахпыт уонна оттон оҥорорго бэлэммит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Иван Спиридонович Жараев аатынан Саха Республикатын норуоттарын аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинэ аатырбыт Дмитрий Федорович аатырбыт артыыспыт Дмитрий Федорович Ходулов туһунан бэлэмнээбит материалын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан күөх экраны көрөөччүлэр! Мин аатым Анна Пшенникова, Саха сирин аудиовизуальнай киинин пуондаҕа кылаабынай харайааччыта буолабын. 1972 сыллаахха Саха сиригэр дойдубут автономнай өрөспүүбүлүкэ буолбутун биэһин сыллаах үбүлүөйүн өрөгөйдөөх тэрээһиннэрэ саҕаламмыттара. Олор истэригэр дьон өйүгэр ордук күүскэ хатанан хаалбыт ситиһиинэн «Тайна предков» диэн ааттаах уус-уран киинэ буолбута. Саха сирин культуратыгар улахан суолталаах суруйааччы, тылбаасчыт, драматург Лев Габышев саха маҥнайгы киносценариһынан биллэр. Биллиилээх саха народнай суруйааччыта Николай Якутскай «Көмүстээх үрүйэ» сэһэнигэр олоҕуран бу киинэҕэ сценарийын суруйбута. Бу сэһэн 19 үйэ тоҕуһун сылларыттан 1927 сыллары хабар. Сэһэн араас омук тылынан тылбаастаммыта. Ааптар аан бастакытынан саха литературатыгар көмүс хостооһуна уонна үлэһит кылаас үөскээһинин таарыйбыта. Киинэ таджик фильм устуудьуйаҕа уһуллубута. Режиссерунан Сэбиэскэй Союзка киэҥник биллэр артыыс, режиссер Марат Сабирович Арипов анаммыта. Сүрүн дьоруойдары Сөдьүк оҕонньору Дмитрий Ходулов, Уйбаанчыны Анатолий Васильев, Арапааһы Наталья Шестакова, Байбалы Спартак Федотов саха артыыстара оонньууллар. Апарин атыыһыт Сөдьүк көмүстээх үрүйэни булбутун билэн, ол үрүйэҕэ сирдээн илдьэригэр модьуйар. Оҕонньор «Өбүгэлэрбит көмүстээх сиргэ дьону чугаһатыма» диэн кэриэстээбиттэрин тутуһан сөбүлэммэт. Булчут тылын сүөрээри атыыһыт аччыктаан өлөн эрэр дьоҥҥо буораҕы, бурдугу атыылаабат. Оҕонньор кистэлэҥин эрэ эттэҕинэ, табаарын биэриэх буолар. Дьон сидьик эппит тылын кэспэтиттэн уордайан, оҕонньору киэр кыйдыыллар. Көмүһү булаары үрүҥнэр этэрээттэрэ кэлэн араас иэдээни оҥороллор. Ол эрэн бу диэки кыһыллар этэрээттэрэ ыксаан иһэрэ биллэр. Лев Габышев ахтыыларыгар суруйарынан, устуу саҕаланыан иннинэ режиссер бөлөҕө Саха сиригэр кэлэн биир сайын устата типаж көрдүүр эспэдииссийэ тэрийбиттэр. Дмитрий Федорович Ходулов бэйэтин кэмигэр саха театральнай искусствотын сомоҕо талаан чаҕыл сулуһа буолан Россияҕа, Союзка дылы биллибитэ. Кини өссө тыыннааҕар бар дьон тапталын ылбыта, киэн туттуу килбиэнигэр киирбитэ. Айылҕаттан айдарыылаах артыыс буолан искусство эйгэтигэр өрүү уратытык, умсулҕаннаахтык, көҥүллүк көстүбүтэ. Төрдүнтэн тахса сыл устатыгар Саха театрын сыанатыгар сүүстэн тахса оруолу толорбута. Театр иккис олоҕо уҕараабат таптала этэ. Дмитрий Ходулов айар үлэтин чыпчаала Вильям Шекспир Отелло трагедиятыгар Отелло оруола буолар. Дмитрий Федорович бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоҕуна, Япония режиссера Акира Куросава киинэтигэр Дерсу Узала оруолун толороругар ыҥырыы сурук ыыппыта. Бу киинэ 1976 сыллаахха Оскар сүрүн бириэмийэтин ылбыта. Хомойуох иһин Дмитрий Федорович доруобуйам кыайыа суоҕа диэн аккаастаммыта. Тайна предков киинэ 72 сыллаахха Уфа куоракка көрөөччүлэр иннилэригэр бастакытын көстөн сүрэхтэммитэ. Бу кэнниттэн куораттары тилэри көппүтэ, омук дойдулара атыыласпыттара. Тайна предков уус-уран киинэ бэрт үчүгэй дьылҕалаах, ситиһиилээх хартыына буолбута. Саха сирин историятын биһини кытта бииргэ үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээн, кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх историческай, ону тэҥэ сэдэх киинэ докумуоннары булан көрүөххүтүн сөп. Кинохроника Якутия диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитэ биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Меня зовут Влад, мне 12 лет, и я люблю заниматься э, футболом, волейболом. Э, еще раньше занимался боксом, но я тоже сейчас хочу. Меня зовут Сергей, э, мне 11 лет, люблю заниматься спортом, футбол, волейбол. Мои любимые предметы в школе – математика, литература, физкультура, труды. Труды мне нравятся, потому что мы там делаем разные поделки из дерева. Физра, потому что мы можем поиграть в футбол, волейбол, баскетбол. Математика, потому что у меня там все получается с примерами. Литература, потому что мне нравится читать. В свободное время, когда сделаю уроки, иду сидеть с друзьями, разговаривать о жизни. Влад и Сережа ждут встречи с неравнодушными родителями, которые помогут сыновьям развить способности, окружат ребят чуткой заботой и душевным теплом. Күндү көрөөччүлэрбит, доҕор диэн эһиги санаҕытыгар кимий, тугуй, хайдах буолуохтааҕый? А? Доҕор диэн кимий? Эн санааҕар. Эн үйэҥ сааһыҥ тухары оҕордаххыттан эбэтэр отон биргэ үлэлиир биир идэлээхтэриҥ даҕаны эйиэхэ доҕор буолуохтарын сөп. Оо, хорохтор этэллэр холобура, мин бу доҕотторум буолбатахтар, биир идэлээхтэрим дииллэр. Ол били нуччалыы судургутук коллегаларым эрэ дииллэр, һэ? Ол аата, ол аата эн доҕоруҥ диэн эн биир санаалаах киһиҥ да? Эн санааҕын үллэстэр, үөрүгүн, хомолтоҕун, биир санаанан салайтаран Дианыгын да? Сарын-сарыҥҥа өйөнсөн. Буолбатах да? Атын мин санаабар доҕор диэн били өрөбүллэргэ эрийдин, ханна эрэ бардыгын. Ата араас буолуон сөп. Аны эһиги туох дианыгыты күндү көрөөччүлэрбит? Бэйэҕит санааҕытын эмиэ суруйуоххутун сөп. WhatsApp-ка. Биһин эбэрбит уларыйбат. 14 279 Үрбэкки 62 баллара көстөр WhatsApp нүөмэргэ. Санааҕытын ыытыҥ, доҕор, атас диэн эһи олоххутугар кими, эһи санааҕытыгар кими? Уна хайдах буолуохтааҕый доҕор диэн дии? Өссө да күлүтүөстартан күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыытар хоһоонноргутун Хардана Худагизова ааҕыытыгар болҕойуҥ. Наһаа үчүгэй хоһоон бөҕөтө кэлэр сеп. Наһаа үчүгэй хоһоон бөҕөтө. Киһи буккуллар да. Баар, ону мин манна биир биир хоһоон ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарбытым. Көрөөччүлэрбит наһаа маладьыастар. Дорҕоонноох дорообо дьиҥнээх доҕорбор дуоһуйа кэпсэтиэх дьиэ-уот дьиэ кэргэн доҕотторбут туһунан. Үөрүүлээх Ким эрэ тылбаастыан ыйыппытын. Үөрүүлээх түгэннэри, кэрэхсэбиллээх кэрэлэри сырдык санаалары аҕалар мин сырдык бэриниилээх доҕорум эн буолаҕын диэбиттэр. Эп оттон биһиги биэриибит хаалынытыгар Эпиппит бу кыайыылаах көрөөччү үрдээх үчүгэй маннык дьоҕус, оны киэхэ наадалаах, билигин айылҕаҕа лууктуу барыаххыт дии, маныаха дьэ чэй иһэргитигэр били стакан тиийбэт айдаана айым буоллаҕына, бу маны хаҥа күнү ханыһын иһиэххитин сөп. Үрдээх үчүгэй термокружканы эһиэхэ бэлэхтиибит, кыайыылааҕы уонна баһаалыста биллэрэбит. Кыайыылааҕы биһиги быһаардыбыт. Доҕор диэн ааттаабыт сөп. Олох сыаналаах бэлэҕэ эн чугас дьоҕоруҥ, эн чугас доҕоруҥ буоллаҕа. Доҕоруҥ эрэллээх сүрэҕэ эн тускар долгуйуо турдаҕа. Умсар төннөр түгэҥҥэр, үөрэр өрөгөйдүүр да кэмҥэр дьиҥнээх доҕор дьүһүнэ кубулуйуо суоҕа хаһан да. Доҕор киһи өйөбүлэ, дууһаҕын мэлдьи манньытыа. Дьылҕа тосхойбут бэлэҕэ дьоллоохпун дэтэн сылаанньытыа диэн сүрдээх үчүгэй истиҥник суруллан суруйан ыыппыт Римма диэн көрөөччүбүт. Римма игин эҕэрдэлиибит ис сүрэхпититтэн бу маны эһиэхэ тиксэриэхпит уонна махтал ити курдук бу хайдара били бэдиэлник хассарда хоһоон хоһуйар диэн механабар арыы ыарахан оҕус буолуо дии. Оттон эбэтэр эрдэ хоруйбутун хостон таһаарбыт Римма, а? Ол эрэ ыыттаҕа дикини хаамай сүрүнэ ыытта биэхэ хаята. Онтон эйиэхэ махтанабыт Римма. Салгыы куорат олохтоохторо ыалдьыттара доҕор диэн кимий? Хоруйду. Доҕор атас киһиэхэ аҕыйах буолар. Баалар эн туох билэр дьонуҥ, коллегаларыҥ. Оттон доҕорун диэн эн били оҕо эрдэххиттэн бииргэ улааппыт, үөрэммит киһи чахчы доҕор буолар. Кинилэр аҕыйахтар. Ол аата кинигэ хаһан баҕар эн үөрүүгэр хомолтоҕор кинилэр мэлдьи эйиэхэ үөрэллэр уонна эйиэхэ көмөҕө кэлэллэр. Ол дьон доҕор. Мин муну саныыбын холобура. Ол дьаҥын доҕордоспуккун иһин эрэ диэн буолбакка, просто эйиэхэ сөп түбэһэр киһи буоллаҕа дии. Ол иһин хас да сыл быһа доҕордоһуоххун сөп. Чугас, өйүүр, өйдүүр, көмөлөһөр, билсэр киһи. Доҕотторбор барыларыгар бүгүҥҥү доҕор атас күнүнэн эҕэрдэ уонна оттон үчүгэй сайыны баҕарабын. Оттон наар наһаа наар буолат аттыгар баар киһи туомир кылҕайын буолуона көмөлөһөргө наар баар буолуо. Мин элбэх доҕордоох киһибин. Онон туох бэйэбин дьоло курдаһананабын доҕордорум элбэхтэр буоланнар танаар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһө сылдьабыт. Оһо ааспыттан бииргэ улааппыт табаарыстарбын, доҕордорбун привет из чё ты Атын арыйы харыстыыр, убаастыыр киһи. Доҕор диэн оттон хаамый бэйэҥ семьяҕыттан ураты чугас дьонуҥ буоллаа дии. Киһи оҕо сааһыттан саҕалаан орто сааһыгар онтон сааһырыар дылы иһин биир бэйэтэ сөбүлээн биир эмит дьону чугаһатан доҕордоһор. Доҕор диэн эйиэхэ чугас киһи буолуохтаах, эйигин өйдүүр, эйигин өйүүр, эйигин кытары бииргэ тыынар киһи дии саныыбын. Оннук мин дьоллоохпун, мин элбэх доҕордоохпун. Дьэ ити курдук көрөөччүлэрбит биһиэхэ ытык куорат олохтоохторо ыалдьыттар үрдээччи хоруйдаатылар, махтанабыт. Уонуттан холобура уйулҕа үөрэхтээхтэрэ хоруйбуттара Роберт Уилл диэн кенди Дружба, как она влияет на наше здоровье и счастье диэн. Ол туһунан дьэ бүгүн биһиги кэпсиэхпит. Уопсайынан доҕордоһуу хайдах буолуохтааҕый, наада дуо киһиэхэ. Ону сиһилии кэпсии кэллэ уйулҕаһыт Татьяна Сабарайкина. Үтүө сарданан Татьяна Васильевна. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Татьяна Васильевна. Доҕордоһуу диэн уопсайынан тугуй, киһи уйулҕатыгар хайдах дьайарый? Та биһиги киһи уопсайынан дьоҥҥо наһаа наадыйар уонна биһи дьон ортотугар олоробут. Биһи ола били социумҥа эрэ олоробут. Ол иһин аттыбытыгар ким эрэ баар буолуохтаах. Атыттар холобура оннукка бу тыынар тыыннаахтарга диэн ылан көрдөххө, холобура оннукка наһаа наадыйбаттар. Именно киһи киһи эрэ оннукка наадыйар. Аны хас биирдии киһи барыта били айылҕабытынан ханна эрэ киириэхпитин баҕарабыт, ханнык эрэ общество баар буолуохпутун баҕарабыт, ылыннарыахпытын баҕарабыт, билиннэриэхпитин баҕарабыт, биһи наада буолуохпутун баҕарабыт. Ол иһин били доҕор атас киһиэхэ наада. Онтукайа суох биһиги олоруохпутун сөп гынан баран аһаамай бэйэбитин киһи киһи курдук сананарбытыгар уонна биһи дьоннор бары туох наадалаах буолаары олоробут буоллаа дии. Ол иһин ол наадалаахпын дэтээрибин холобура биһиги дьоҥҥо наадыйабыт. Аны ити эппиттэрин курдук биннинэ эппиттэрин курдук кырдьык доҕор атас доҕор диэн киһиэхэ наһаа аҕыйах элбэх буолбат. Аны Тоҕо булуй? Ото истиҥник биһи кэпсэтэр киһибит истиҥник туох баарбынан, хайдах баарбынан арыллар киһим буоллаҕына мин онно уон киһиэхэ хатаан арыллыбаппын холобур мин биир киһини талан ыламмын бу киһи миигин ордуктук өйдүүр, ордуктук ылынар, ордуктук ханнык да түгэммэр үчүгэй да буоллахпына куһаҕан да буоллахпына хайдах баарбынан баарбын дэниэхпин баҕарабын. Биһи буолла үксүтэ били мааска курдук оруол кэтэ сылдьабыт эп аны кыра эрдэхпититтэн били туох буоларга аһанааҕын онооҕун көрдөрүөхтааххын куруутун үчүгэй бааргынан манык үчүгэй диэнинэн көрдөрө сылдьыахтааххын кыһалҕаҕын кэпсииһиэхтааххын тем более эмоцияҕыҥ вообще көрдөрүөхтааххын диэн иитиллэн бара улааттахпыт дии ол иһин оннук киһини били көрдүүбүт Мин кини бакиһаттыгар бэйэм хайдах баарбынан ытыахпын да сөп, үөрүөхпүн да сөп, хайдах баарбынан ба киһи миигин хайдах буоллун диэн соһуйбакка ылынан, өйдөөн. аттыгар баар буолан диэбит курдук эп. Аны доҕор диэн эбэһээт били туох буолбатах Биһи обществоҕа сылдьарбыт быһыытынан детсадка сылдьабыт, оскуолаҕа сылдьабыт, онтон ханнык эрэ үөрэх кыһалҕатыгар киирэммит, онно үөрэнэбит, онтон үлэ коллективыгар киирэбит дии. Ону барыларыттан холору дьонтон элбэх киһиттэн ыйыттахха, доҕорун дааххын да үксүтэ били эдэр эрдээҕи кэмнээҕилэрин этэллэр диэбэт да. Ол гынан баран сааһыттан тутулуга суох кэнники даҕаны эмиэ наһаа истиҥ доҕордонуоххун эмиэ сөп эбит. Эн кырдьан да баран холобура үчүгэй бай истиҥ бай киһини эмискэччи көрсөҥгүн бу доҕорум диэн алтыһан киирэн барыаххын эмиэ баҕар эдэр сылдьан оннук доҕорун суох буолуон эмиэ сөп. Аны доҕорго биһи эркин курдук эрэнэбит айас. Оннук киһини били ааттыыбыт буоллаа дии. Ол иһин эркин курдук эрэнэр буолан ол киһибит тугу эрэ сыыһа-халтыны биһи туспутунан биһиэхэ сыһыаннаах тугу эрэ оҥордоҕун онтон хомолтобут аһар улахан буолар. Били предательство диэн нууччалыы эттэххэ да таҥнаран биэриини били эрэнэр буоламмыт туохпутун барытын аһаҕас буоллахпыт дии. Онтукайбыт киһибит таҥнаран биэрдэҕинэ ол иһин наһаа улаханнык киһи оҕустарар. Элбэх баайы киһи оннук боппуруоһунан кэлээччи били Сөп. Атаспын сүтэрдим диэн. Доҕордоһуу оттон били киһи доруобуйатыгар оччоҕуна туһалаах диэтибит дии. Онтон киһи эрэнэр буолан доҕордоһобут. Биһардаана ханаан көрөп. Онтон холобура доҕоро суох киһи ол кимиэхэ да эрэммэт да. Эбэтэр билин эмиэ маннык буолуон сөп дии. Наар күүт да күүт буолар биле. Эрийбэт, наадыйбат буллаҕына ол этээн доҕорум буолбатах дии. Ону иккиэн ону дии ханы-ханы сылдьаллар, ким да эрийбэт, бүтэһигэр ол онно тус-туһунан сылдьаллар диэн курдук холобура дии. Дьах маһаны арахсаллар. Күтэн маһыдьаллар, кини эриэхтээх, онтон ол киһи метр кини эриэхтээх Доҕордоһууга икки өттүттэн били дьөһөп кэтэҕин били хаамыы наада утары. Аны истиҥ киһигин көрүстэххинэ иһин бир иннук вопрос турбат кини эрийиэхтээх гына хайыахта. Ол ата бу эн туох эрэ били тутар буллаа дии. Кырдьык били бу эппитин курдук толору эрэммэккин, толору арыллыбаккын, ол ата били хадара кэтэх ханаалааххын иин диэбит курдук. Доҕор атас аҥардас бу туора киһи буолбатах, кэргэнин эмиэ буолуон сөп, бииргэ төрөөбүтүн эмиэ буолуон сөп, айас истиҥ доҕор курдук оруолу эмиэ толоруохтарын сөп. Аҥардас холобура дьон үксүтэ доҕор диэни туора киһини ханыыллар дии. Кэргэним буолбатах, оҕом буолбатах, ону ити билин доҕордоһуу диэн өйдөбүл наһаа киэҥ Эҥин араас саастаах дьоннор доҕордоһоллор үчүгэй баатык. Кыргыттар бэйбэлэрин эрэ диэн, уолаттар бэйбэлэрин диэн буолбатах. Вообще маннык даже полуттан тутулуга суох. Холобура, кыыс уолу кытта наһаа үчүгэй доҕордоһуон сөп. Миэхэ оннук элбэх эр киһи доҕоттордоохпун, холобура. Аха. Нар хоох дииллэр дии тоҕо. Оннук холобура, иде аны темаларынан доҕордоһоллор дии. Аха, спорт өттүнэн биир дьарыктаахтар холобура иистэнии өттүнэн да туох эрэ дьарыктаах эбии маннык буоллахтарына ол өттүнэн доҕордоһуу эмиэ баар буолуон сөп. Ити кэргэнниилэр эмиэ доҕордуу буолуохтарын сөп диэн ити куораппыт били бу иннинээҕи материалга көрөн хардыбыт мин кэргэним, мин дьиэ кэргэним доҕорум дииллэр дии. Оттон кытаанах доҕордоһуу, крепкая дружба нууччалыы эттэххэ дии ол туһугар тугу гынабытый холобура? Тугу гыныахха сөбүй, тугу гыныахха нааданый? Эн санааҕар кылгастык. Ону гынарга туох даҕаны киһиттэн наадата суоҕа дьигинэн. Эн просто бастатан туран киһини үчүгэй баатык билэ сөбүлээн иккиэн хөп түбэһэр элбэх байманнык точкалаах буоллаххытына кэпсэтии той барыта бэйэтэ тахсан иһэрэ ис-иһиттэн. Ол ол эрэ наада холобура. Биир интерестээх, туох эрэ боппуруостары сатаан ырытар, тугу эрэ кэпсэтэр. Аны кэпсэтэргэ дьэ биһи сатаан кэпсэппэппит. Онно дьэ үөрэниэххэ наада. Хайдах гынан сөптөөхтүк киһини өһүргэппэккэ санааҕын этиэххин сөбүй. Биир киһини били көрдөрүөххүн баҕаран була доҕорго. Маны сыыһа гынаҕын деген дьон ону киһини өһүргэнэн туруон сөп буолла. Дьэ ол оннукка үөрэниэххэ наада. Доҕор диэн эн сыһаҕын этиэхтээх. Ди бүт дьаабылынан диэн холор баарынан этиэхтээх. Ону өһүргэннэҕинэ ол доҕорум буолбатах махтал. Чээс да? Оннук буолбатах. Өһүргэннэҕинэ ол ата мин хайдара сыыһа тириэрдибиппин диэн. Эп ол иһин бу киһи өһүргэнэр буоллаа дии. Туора сыыһа халты тыллары туттууппун или хайдара атын оборотунан эппиппин киирбиппин диэбит курдук. Биир-икки тылынан токсик дьону кытта хайдах доҕордоһуохха доҕордоһуохха наада дуһуохта наҕар. Оо, хас биирдии киһиэхэ доҕор наада буоллаҕа дии. Токсик да буоллун, позитив да буоллун, туох да буоллун да. Оннук токсик диэннэри мин токсик диэхпин баҕарбаппын дьиҥинэн бу туох эрэ кыһалҕалаах дьоннор оннук буоллахтара. Доҕор буолан эйиэхэ тэрэ токсиктыыра буолуо дии курдук да. Били куһаҕанын этэн санаатын. Оннук диэн просто бэйэбит мин оннук ылынабын булла. Ол аты мин эмиэ токуйдохпут тоҕо мин бикиини мандык ылынабын Дьэ, оннук. Махтал Татьяна Махтанабыт, доҕордоох киһи дьоллоох. Доҕордоһун доруобуйаҕа үчүгэй диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Үтүө сарданан, сардаҥ оннары салгыыбын. Бэс ыйыттан Б категориялаах суоппардар саҥа бырааптаныахтара. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн дойдурунан суоппардар сырбанньаларын биэрии быраабылаларыгар улахан уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук Б категориялаах суоппардар хааччаҕа суох квадроцикллары, снегоходтары уонна трицикллары экзаменэ суох ыытар бырааптаналлар. Ону таһынан инструктаж ааһар аренда дуогабар ирдэммэт буолар. Дастабырыанньаҕа Б биир диэн подкатегория эбиллэн биэрэр. Саха сирэ медицинаҕа оҥоһуу өйү туһаныыга Россия атын эрэгийиэннэрин кэккэтигэр инники күөҥҥэ сылдьар. Бүтүн Россиятааҕы конференцияҕа федеральнай экспертэр, саха медиктара уонна доруобуйа харыстабылын систиэмэтигэр цифровизация программистара биир үлэлээһиннэрин үлэтин түмүгүн үрдүктүк сыаналаата. Республикаҕа оҥоһуу өй докумуон үлэтиттэн саҕалаан бырааһы дьиэҕэ ыҥырыга тиийэ киирэн турар. Инники өттүгэр доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ цифровой технология испииһэгин өссө хаҥатар былааннаах. нам позволяет формировать. Нам улустааҕы ким балыыһа биһи хас да специалист кэлин кытта сылдьабыт бу научно-практическая конференцияҕа бэһээҥиттэн хас да секцияҕа үчүгэй докладтары истэммит сэргэхсэйдибит. Уонна туох диэхпин баҕарабын. Биһи, например, бу Нам улустааҕы ким балыыһабытыгар цифровое здравоохранение диэн бырайыагы Бырайыак чэрчитинэн улахан элбэх ситиһиилэр бааллар. Ол курдук 122 нөҥүө колл-центр диэн үлэлээбитэ уже икки сыла буолла. Сыл иитээччитэ күрэх өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүмэҕэ түмүктэннэ. Профессиональнай маастарыстыбалары республика араас муннугуттан 27 иитээччи көрдөрдө. Лауреат үрдүк аатын 15 иитээччи ылла, финалга 5 баспытаатал таҕыста. Онтон кыайыылаах үрдүк аатын уонна сыл иитээччитинэн Бүлүү улууһуттан Виктория Заболотня ылла. Виктория Леонидовна республика чиэһин бүтүн Арассыыйатааҕы күрэскэ көмүскүү барыа. Манна төрөппүттэр кэлэн олороллор уонна манна күрэхтэһэ кыттыылаахтар кыттааччылар эрэ буолбакка төрөппүттэр, педагогтар, республика бары воспитателлэрэ кэлэннэр бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөннөр, уопуттарын көрдөрөннөр уонна оҕолорго, төрөппүттэргэ сүбэ биэрэннэр, улахан консультация биэрэннэр, оҕону хайдах иитиэхэ сөбүн сүрдээх элбэх уопуттарын үллэстэ элбэх иитээччилэр кэлэн үлэлэрин көрдөрө сылдьаллар. Киин куоракка биллэр суруйааччы, драматург Айсен дойду хартыынатын, хаартыскатын быыстапкатын арыллыыта буолла. Тэрийээччилэр уһулуччулаах киһи хаалларбыт нэһилиэстибэтин кыра чааһын хомуйан дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Айсен Дмитриевич уруһуйунан сөбүлээн дьарыктанар этэ, ол эрэн тыыннааҕын тухары улахан быыстапкалары тэрийбэтэҕэ. Ол иһин доҕотторо, аймахтара уонна үөлээннээхтэрэ Айсен дойду аатын үрдээри бу быыстапканы тэрийдилэр. Джузеппе Верди Травиата оператын араас сылларга элбэх тыйаатыр туруора сылдьыбыта. Бу испэктээги бэс ыйын 18 күнүгэр опера уонна балет тыйаатырыгар көрүөххэ сөп. Билигин бэлэмнэнии үлэтэ бара турар, декорация оҥороллор, көстүүмнэри тигэллэр, күн ахсын артыыстар испэктээги репетициялылар. Туруорууга куртизанка уонна эдэр дворянин тапталларын остуоруйата көстөр. Операҕа икки таптаһар сүрэхтэр имэҥнэрин, тапталларын, бэриниилэрин матыыба чаҕылхайдык иһиллэр. Это мужской костюм үксүн костюмнай материалтан тигиллэр. Онно жаккард иин, конечно, жилеттерге туттуллар, атласный иин материаллар араас буолар буллаайы. Травиатаҕа туохтар опера солистара уонна хордарга мужской составка. Онно Оруолларынан арахсаллар, конечно, онно барытыгар каждый оруолга индивидуальный подходунан тигэбит. Билигин Барон Дуфоль киирэн ааста примеркаҕа. Хасырдаҥ хонуммут итинник саҥа үүммүккүн ситиһилээх буоллун. Үчүгэй астынныбыт аҕай оҕолор наһаа астыннылар, хотя били нууччалыы хаҥарар оҕолор буолла дии, куорат оҕолоро эрээр барытын өйдөөбүттэр. В восторге олох бастаан это было очень круто дииллэр. Хэбилээтим аҕай. Аха. Тугун иһин хэбилээтин? Хаамай хэбилээбит моментын ханнык этэй? Онтон хараҥа күүс буолаҕына сүтэригэр сөбүлээтим. Ачай мультик тахыбыт, астынныбыт аҕай мен оҕом буллаана кырам үстээх, улаханым төттөөх, онна до конца чубайдык олордулар. Бастаан куттаммытым, били вниманиялары хайыһоҕо диэмин, вообще үрдэҕин олордулар, мин астынныбыт ахан. Дьэ, ити курдук Айтал уонна аптаах күүс диэн ити ойуулугу көрүн дьон санаата астык диди. Сүрдээх үчүгүйдүк биһиги холобура оҕолорбутун кытта тиэн көрөбүт. Сахалыы анимация бу току оҕо ханаала биир сааһа буолбута бэс ыйыгар биһиги бэлиэтээбиппит уонна дьэ бу бастакы киинэ театрдарыгар сахалыы ойуулук буоларынан сахалыы анимацияны өйөөҥ уонна тиэҥҥит көрүн оҕолоргутун кытта. Хайаан даҕаны. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэл уон ахсыс үйэҕэ айбыт туппут живописец Сибэтиэй Лука Антверпенскай гильдиятын маастара Ян Йозеф Хореман старшай бэрт сэдэх монографическай айымньыларын көрдөрүүгэ таһаарда. Худуоһунньук хартыыналара бу курдук киэҥник өссө да ханна да көрүллэ иликтэр. Михаил Габышев аатынан тас дойду искусствотын галереятыгар «Кырдьаҕас маастар историята» диэн ааттаммыт быыстапка арыллыыта буолла. Сиһилии Нюргияна Егорова кэпсиир. Голландия уонна Фландрия ускуустубатын үөрэтиигэ судаарыстыбаннай түмэл уонна чааһынай кэллиэксийэ икки ыкса ситимнээх үлэ ыытыллар. Ол түмүгэр Михаил Габышев аатынан галереяҕа өссө ханна да тура илик ураты быыстапка киэҥ дьүлгэ таҕыста. Худуоһунньук Ян Йозеф Хореман суруһуйдарын коллекциятыгар интэриэһин бэл Эрмитаж биллэрбит. Интернекка Ян Йозеф Хориман диэтэххэ субу уруок диэн хартыыната тахсыаҕа, ол эбэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук биллибит уруһуйа буолуон сөп. Бу арыллыбыт быыстапкаҕа хартыыналары тиэмэлэринэн наардаатылар. Ол курдук бу стендаҕа оҕолор уонна оскуола олоҕо көстөр эбит буоллаҕына, утары стендаҕа худуоһунньук, иистэнньэҥ, скульптор Онтон даҕаны атын айар-тутар дьон мастарыскыайдара көстөр. Уон ахсыс үйэтээҕи худуоһунньук айымньыларын мунньуу 2013 сыллаахха Аргентинаҕа мушкетердар тавернаҕа олорор хартыыналарыттан саҕаламмыт. Манна худуоһунньук айар үлэтэ маастар быһыытынан бары кыаҕа көстөр. Чааһынай коллекционер уон сыл устата кирэтиһэн аукционнарга кыттан Ян Йозеф Хореманс тоҕус үлэтин муспут. Коллекция саамай сыаналаах хартыынатынан аристократтар дьиэ кэргэнинэн эбиэттии олороллоро буолар. Кини үлэлэрэ биһигини бу билиҥҥи кэммититтэн көһөрөн ылан отойатын дойдуга уонна кэмҥэ үйэҕэ көһөрөн ылар аптаах күүстээх курдуктар. Ян Йозеф Хориманс хартыыналара араас мусуойтарга уонна чааһынай коллекцияларга бааллар. Гынааран маннык улахан кини үлэлэрин маннык элбэх үлэни хомуйбут коллекционер аан дойдуга суоҕа кэриэтэ. Ян Йозеф Хореман солоҕу көрүүтүн араас жанрга толорбут. Кини уруһуйдарыгар 300 сыл анараа өттүгэр дьиэ иһиттэн ырыынакка тиийэ оччотооҕу кэм олоҕо-дьаһаҕа, дьоно-сэргэтэ хайдах баарынан көстөллөр. Кини хаамай били сүрүннээн уруһуйдуура диэн дьон характерын хайдах биэрэрин кини персонажтара уруһуйдарыгар олус диэн дьиҥнээхтик бэриллибиттэр эмоциональнайдар, кинилэр булана темпераменнара тоже үчүгэйдик уруһуйдаммыттара. Кини өссө уратыта диэн дьоннорун, персонажтарын, боростуой дьоннор дьарыктарын үчүгэйдик көрдөрөр. Кырдьаҕас маастар устуоруйата быыстапка балаҕан ыйыгар диэри туруоҕа. Онтон бу сотору үрүҥ тунах ыһыахтары көрсө түмэл «Эпос как жизнь» диэн Хакасия худуоһунньуктарын үлэлэрин көрдөрүүгэ таһаарыаҕа. Юлиана Егорова, Иван Саркаумов, Саҥа күн. Чолбон сурунаалы сурутуҥ, уопсайынан Чолбон сурунаал үлэтин хамнаһын туһунан бу түһэ сарда кэпсэбит биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Сурунаал бас редактора Гаврил Андросов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Гаврил, та үйэ кэриҥэ саха норуотун духовнай сайдыытыгар кылаатын киллэрэн кэлбит Чолбон сурунаалга сурутуу туһунан кэпсэтэбит. Бу хааскыттан Чолбон сурунаалтан хас биирдии республика таһаарыыларын курдук сурутуу компанията бара турар. Онуттан биһиги сурунаалбыт тэтимин ыһыктыбакка үлэлэһэр хамсыыр. Онуттан билигин бэсиин үс күнүттэн 13 күнүгэр дылы Почта России чэпчэтиилээх сурутууну биллэрэн турар. Онуттан сыаната үрдээҕин чэпчээн турар. Ол курдук сэттэ аҕыс мөһө харый тиийбэт. Онтон ону таһынан биһиги редакционнай сурутуу диэннээхпит. Онно биэс мээх сүүрбэҕи сокуобайга бу Дьокуускай куоракка олорор эбэтэр өрүү сылдьар киһи эбэтэр уонна көһө сылдьан олорор киһи бэйэтэ кэлэн ыларыгар кыах биэрэбит. Оннуттан биһиэнэ почта өҥөтүн туһаныллыбат буолан үрдээх чэпчэки, ол иһин биэс мэһэх сүүрбэҕи сокуобайдаахха эмиэ хортарыахха сыл аҥаарыгар. Ити QR коду таһааран турабыт, инньэ төлөпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына барыта киирэ кэлиэҕэ. Все, проекторгытыгар киирэр буоллахха, үгүс тэрээһиннэри эги ыытаҕыт дии, кэлин туох буоллай? Онон бу биһиги сурунаалбыт сүрүн сыала-соруга судаарыстыбаттан хакааспыт саха литературатын сырдатыы, саҥа ааптардары булуу, оннуттан биллиилээх ааптардары дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдии буолар. Ону сэргэттэн билиҥҥи кэм ирдэбилинэн кэккэ бырайыактардаахпыт. Ол курдук Чолбон өй күрэс диэн республикатааҕы ааҕар дьиэ кэргэн оонньуутун тэрийэн икки төгүл ыыппыппыт. Быйыл сыл бүтүүтэ үһүс төгүлүн ыытыахпыт. Маннаттан муҥутаан 96 дьиэ кэргэн кытта сылдьыбыта. Республика 11 улууһуттан, куоратыттан. Онон ата бу биһиги киин улуустары, Бүлүү бөлөх улуустары барытын хабан олоробут бу онньууга. Оннуттан бу онньуу ааҕар дьиэ кэргэттэри дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдии, билиһиннэрии, ааҕыы диэн эмиэ бул чөл олоҕу тутуһуу курдук киһи өйүн-санаатын кутун-сүрүн сайыннарар эйгэ буолар диэн урукку үтүө өйдөбүл баарын өссө биирдэ өргүтэн тиэрдии буолар. Ону таһынан истиҥ кэпсээн диэн билигин күрэстээхпит. Бу күрэскэ буоллаҕына Чолбон журналга тахсыбыт проза айымньыларын биһиги ааҕааччыларбыт, литератураны таптааччылар, эдэр суруйааччылар сороҕор кыттааччылар ааҕан ааҕан кытталлар. Оннуттан ону ол аудиону биһи куйаар ситимигэр таһаараммыт дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин аудио контент быһыытынан саха литературата, прозата билиҥҥи литература бэриллэ, сырдатылла, тархана турар. Чолбон сурунаал инникитин кэпсиир эбит буоллаххына. Онно билигин бу Баһылай Протодьяконов аатынан литература кириитикэтигэр сабыылаах күрэс түмүктэнэн эрэр. Манна олох истибэккэ хаалбыт буоллаххытына кыттыаххытын сөп. Бу күннэргэ түмүктээтибит гынан баран биһиги ааҕааччыларбытыгар, кыттааччыларбытыгар ытыктабыллаах сыһыаннаахпыт. Ол курдук критика курдук уустук жанрга суруйбут киһи айымньылаах буоллаҕына биһиэхэ кыттыан сөп. Кэлэхси бу балаһыанньатын билсиэххитин баара буоллаххытына Чолбон журнал социальнай ситимнэриттэн Чолбон Spice диэн бу электронный архыыппытыттан киирэн көрүөххүтүн сөп, онно барыта суруллан турар эбэтэр редакцияттан ыйытыаххытын сөп. Ол үчүгэнтэн бу билигин оттон этэллэр дэмэлдьи холобура дьон хаһыата аахпат буолла, журналга уһуруппат буолла диэнэ хайдах көрөҕүнүй уонна опциянан журнал инникитэ хайдаҕый? Биһи билигин хурутуубут лаппа үрдээн атыыга тахсарбыт олох сэдэхсийэн турар. Инньэ гынан аны билигин кэм тэтиминэн дьон атыылаһан ааҕар араҥа эмиэ баар. Күтүппэккэ ый аайы кэлэн атыылаһан ааҕар эбэтэр бу биһиги социальнай ситимнэрбитинэн туох тахсыбытын билэн анонспутун көрөн баран бу айымньыны бу ааптар ааҕар эбиппин диэн тиийэн кэлэн ыйытааччылар элбэхтэр. Онуттан ол дьоммутугар билигин сурунаалбыт тиксибэккэ олорор. Ээ, ото хайдах суруттарабытый, ханна суруттарабытый? Чолбон журналыттан хурутуу ити эппитим курдук Почта Россияҕа тиийэн хуруттарыахха сөп, эбэтэр Почта России сайтыгар киирэн хуруттарыахха сөп. Онуттан кинилэр үрдээҕин судургутута сатыыллар, QR-коду оҥорон тарҕатабыт. Онуттан Почта России сайтыгар киирэн саха сирин таһаарыыларын буллахха онно эмиэ сылдьар. Онон сэргэ тэтим арын этин аһарбытым курдук бэчээт дьиэтигэр кэлэн 125 хоско тиийэн бу Чолбон сурунаалга редакциянай сурутуу диэҥҥэ кыттан чэпчэки сыанаҕа уонна хаһан бэйэн табыгастааҕынан кэлэн ол сурунаалгын ылар кыах биэрэбит. Аҕыйах тылынан суруппут киһи тугу хайыырый бэйэтигэр? Биллэн турар астык тугуй? Биһиги сурунаалбытыгар саха литературатын летопиһа диэн буолабыт. Инньэ гынан саха сирин бастыҥ ааптардара барыта биһиэхэ тахса тураллар. Ону тэҥэ саҥа ааттары көрдүүбүт, культура, искусство деятеллэрин өрүү сырдатабыт уонна оттон биһиэхэ кыраайы үөрэтии хайысхатыгар эмиэ сүрдээх интэриэһинэй материал тахсалар. Дьэ үчүгэй. Онон Чолбон сурунаалы хурутуҥ, чэпчэтиилээх хуруту эттэ мөһөх 96 кубайды биир эбиэт гынатынын кытаатын. Саамай кылгас нэдиэлэ аҕаланна эҕэрдэлиибит сүрдээх үчүгдүк хайаан диибитий үлэлээҥ тэтимнээхтик үрдээх үчүгдүк үс күн үлэлиибит түөрт күн хынньанабыт кылгас нэдиэлэ өрөбүллэрбитин хайдах торумнуубутуй үлэбит нэдиэлэтэ хайдах ааһарый ыйытыы элбэх хоруй аҕыйах барытын биһиэхэ кэпсиэхтэрэ уонна сүбэлиэхтэрэ сулустар. Гороскоп. Хой, бу күннэргэ ханна да тиэтэйимэ, ыксаама диэн соустар сүбэлииллэр. Күүһүҥ-уоҕуҥ эбиллэр, санааҥ өрө көтөҕүллэр кэмэ. Туох эмэ саҥаҕа ылсарга тоҕоостоох кэм. Оҕус, дьаныардаах буолууҥ бары дьыалаҕа көмөлөһүө. Салалтаҕар, тулалыыр дьоҥҥор тус көрүүгүн, санааҕын арыйдаххына өйөбүл тутуоххун сөп. Бу күннэргэ бэйэҕэр эрэлгин ыһыктыма. Игирэлэр, куһаҕан дьаллыктан туттунар ордук, доруобуйан айгырыан сөп. Бу самаан сайыҥҥа бэйэҥ тугу баҕараргын толорорго күһэлиҥ, үп-харчы кэминэн буолсун. Арай таптал чааһыгар уустуктар үөскүөхтэрин сөп, истиҥ доҕоргор болҕомтоҕун аныы сырыт. Араак, бэйэҥ ис туруккар сүрүн болҕомтоҕун уур. Бэйэни сааһыланарга, ис дууһа уоскулаҥын буларгар тоҕоостоох кэм. От-мас бэйэтин кэмигэр тылларыныы, эн эмиэ ханна даҕаны ыксаама, барыта кэмигэр кэлиэҕэ. Хахай, дьону көҕүлүүр эйгэҥ көмөлөөх буолуоҕа. Ис уоккунан тулаҕын сырдата, сылыта сырыт. Сайыҥҥы кэрэ кэмнэри туһалаахтык атаарыаххын саныыр эбит буоллаххына, дьыаланы эрдэттэн торумнууруҥ ордук. Кыыс, санаа кулута буолума диэн сулустар сүбэлииллэр. Ааспыты, бүппүтү сөргүтэ сатаама. Эйигин сыаналаабыт дьоҥҥо болҕомтоҕун да, бириэмэҕин да анаабатыҥ ордук. Арай тус баҕа санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Ыйааһын. Барыта санаа хоту табыллар чинчилээх. Дьыаланы эрдэттэн сөпкө тумнаатаххына, бу сэтиэлэҕэ элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэҕэр, үөрэххэр саҥа саҕахтар арыллыахтара. Саҥаҕа, уҥа аһаҕас буол. Скорпион. Бары кыһалҕаны холкутук быһаарар күүстээххин. Эйиэхэ дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө өйөбүл буолан умнума. Сэттиэлэҕэ аһары үлэнэн үлүһүйбэккэ, чугас дьоҥҥор, доҕотторгор болҕомтоҕун уур. Охчут, куһаҕан дьаллыктан аккаастанаргар сөптөөх кэм. Эккэр-сииҥҥэр харыстабыллаахтык сыһыаннас. Сарсыарда аайы чэбдигирдэр хамнаныылары оҥор, элбэхтэ айылҕалыын алтыс. Чубуку, дьиэ үлэтин уонна тус соруктаргын тэҥинэн тутуһугун. Бу кэмҥэ күҥҥүн сөпкө торумнууруҥ көлөөх буолуоҕа. Аймах билэ дьонуҥ эн сүбэҕэр, көмөҕөр наадыйыахтарын сөп. Күрүлгэн, үлэттэн сынньана түһэн сөбүлүүр дьарыккар бириэмэтэ бул. Бу санааҕын көнньүөрдүө. Туох эмэ санаа баттабылыгар сылдьар эбит буоллаххына, бу барыта быстах кэмҥэ буоларын умнума. Балыктар, санааҕын бэйэҕэр туппакка аһаҕас Тык этэргэ үөрэн, киһини майгытынан араарбакка, хайдах баалларынан ылыннаххына, алтыһаргар судургу буолуоҕа. Хас биирдии киһи уратытын ааһан, тус кэрэлээҕин эмиэ өйдөөн көрө сатаа. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар доҕор диэн тугуй уонна хайдах буолуохтааҕый диэн ыйыппыппыт маныаха кимий диэн Дрообуларын түөсарынан доҕор диэн мин ханыахпар барытыгар эйиэхэ өйөбүл буолар киһини ааттыахха сөп куһаҕана да үчүгэйэ да эйигин кытта куһаҕана да үчүгэйэ да эйигин кытта үллэстэр киһини ааттыахха сөп диэн Лэгэнтэй Тиитэп төҥүрүттэн суруйар. Лэгэнтэй мин эмиэ ник тиһаныбын дии. Онуттан эһиги сырааны ханаларгытын суруйуоххутун сөп. Пирбит бүтэрэ сытаҕаны кыра кэм хаалла бар ааҕыахпыт. Ото Мындааба орто оскуолатыгар спортивнай хайысхалаах оскуолаҕа араас кэмҥэ үөрэммит, үлэлээбит күндү дьонун ытыктаан спортсмен, бэтэрээн спортсменнарбыт диэн ааттыыллар. Кинилэр көрүүлэрэ, санаалара, этэр сүбэлэрэ уһуйар дьоҥҥо даҕаны, оҕолорго даҕаны мэлдьи инники күөҥҥэ сылдьаллар. Уйгу сирэ Уус Алдаҥҥа биһиги устар бөлөхпүт тиийэ сырытта. Сиһилии сюжекка көрүөххэ. Кинилэр төрдүөн бу оскуолаттан кынаттанан тахсан, өрөспүүбүлүкэҕэ спорт хайысхата сайдарыгар дьоһун кылааттарын киллэрбиттэрэ. Мындаабалар дуо дэппит ытык дьоннуун киһи атах тэпсэн олорон арааһы барытын кэпсэтэр. Үөрэҕирии, иитии, спорт, дойдуга бэриниилээх буолуу барыта уопсастыба кэтэбилигэр сылдьар сытыы тиэмэлэр. Людмила Афанасьевна Андросова сэһэргэһиини бу Мындааба диэн ааттаах дойду хайдах спорка ордук чугас буолбутуттан саҕалаата. Былыр-былыргыттан Мырдааба бөһүөлэгэр олорохтоохторо успуорду өрө тутан кэлбиттэрэ. Даже аҕа дойду эһиилин кэмнэригэр, төһөлөөх ыарахан кэмҥэ, үлэ, үлэ быыһыгар, даже араас ГТО иҥин туттарыытын күүскэ ирдииллэр эбит. Ол түмүгэр бу МТС сүрдээх элбэх үлэни ыытан, элбэх миэстэлэспиттэр эбит. Хаһыакка итини аахпытым уонна оттон бэйэм даҕаны бу туох быһынан эмиэ элбэх дьоннортон истибитим. Ол былыргы спортсменнар тустарынан кэпсээтэхпинэ наһаа элбэх буолар. Михаил Семенович Бурнашов бу оскуоланы өр сыл салайбыта. Кини үөрэппит оҕолоро спорка үтүмэн элбэх ситиһиилэммиттэрэ. Олох-дьаһах сайдыыта кэлэр көлүөнэлэргэ быһаччы дьайарын бэтэрээн спортсмен тоһоҕолоон бэлиэтиир. Биһи бары билигин да көрдөххө чэгиэммит. Тоҕо диэтэ биһи кыра эрдэхпититтэн окко үлэлээн, дьиэбитигэр үлэлээн, онно компьютериҥ диэн суоҕа эбит. Физически бэйэбит үлэлээн хамсаан оннук таххыбыт. Билигин ити оҕолор оннук необходимо суох буоллаҕа. Барыта туохха тиигэ холбон. Олох уларыйан. Олох уларыйан хаалар. Муну мен билигин оҕолору куһаҕан диэн эппэппин. Тоҕо диэтэххинэ, биэми кыра оҕонньоттор эмиэ этэллэр да. Бу дьоннор улаатан хатта дьон буолаллар, халайааччы диэн. Онуттан киһи бэйэтин бу эдэр ыччаттарбытыгар биһирэллээх буолуохпутун. Ол кинилэр турут иэдэйдилэр, хаарайдылар диэбэккэлэр. Оннуттан ити Михаил Дмитриевич Гуляев наһаа үчүгэй туу идеяны киллэрэ сылдьыбыта физкультура уруогун түөрт диэн нэдиэлэҕэ. Ол ойо саамай сөп этэ. Тоҕо диэтэҕинэ билигин оҕо кыдьы физическэй дьарыга суох буолан кыдьы мөлтөөтө. Киһи киһиэхэ эрэниэхтээх диэн кэскиллээх санаа олоххо киирэн, өрөгөй чыпчаалын сандаардыбытын Лидия Петровна Лугинова холобуруттан көрүөххэ сөп. Манна бу Михаил Семенович син сааһырбыппын кэннэ эн гиирэҕэ өһөпөбүккүн гиирэлиигин гиирэлээ диэн хайаан ону кини тренердээн гиирэннэн дьарыктарбытым. Ол курдук сахалартан бастакы гирэбик дьахтар этим. Онна тыһыынча уонна Россияҕа бараммын сахалартан бастакы чемпион России буолбутум. Рекорд саайбытым. Бу барыта Михаил Семенович өҥөтүнэн Манна ол рекордум билигин даҕаны турбута 17 сылыгар барда дии. Ким да тиийэр. Ким да онор дьата иликтэр аха. Киһи оҕо сылдьан спорка биир эрэ көрүҥү туппакка барытыгар боруобаланара, бэйэтин тургутан көрөрө олоҕор үгүс үтүөлээҕин туһунан чөл олоҕу өрө тута сылдьар Матрена Николаевна Заболоцкая кэпсиир. Билигин буоллаҕына бу сааһыран олороммун эмиэ мээнэ олорбоппун, дьиэм таһыгар хайыһардыыбын, хаамабын, Уонна билигин ыҥырыам этэ бу мин курдук саастыылаахтары мээнэ олоруман, хаамын, сүүрүн, кыратык дьарыктанын. Киһи олорон хааллаҕына олорон хаалар, онон хамсаннахха маннык туох киирэр дьэ туох дьэ көһөбүй энергиялэнэҕин, сэргэхсийэҕин. Онон ыҥырыам этэ барыгытын хамсанын, дьарыктанын. Билигин болҕомто киинигэр турар дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын иҥэрии тула Михаил Семенович субу курдук толкуйдаах. Киһи оҕону ханнык тоҕо буоллун эрдэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьара билбэт. Кини именно ону иитии биир саамай сүрүн күүһүнэн буолар ити дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэҥҥиттэн иитиллэн таххыахтаах. Дьиҥнээх патриоттар онтон иитиллэллэр. Ол эн пуорума кэттин хайаатын патриот буоллун диэн буолбута. Именно дьонун таптыыр, бөһүөлэгин таптыыр, кырдьаҕастары убаастыыр. Оннук киһи дьэ дьиҥнээх патриот буолар. Холобур мин ити биһиэхэ баран хорсунук ол орден мужества барбыт уолаттарбытын анализтаан көрдө. Бары оннук оҕолор этилэр. Ону олоҕу билэр киһи, олоҕу сыаналыыр киһи, дьону убаастыыр, сыаналыыр киһи активнай позициялаах буолар дии саныыбын. Уонна бэйэтин дойдутугар бэрэниилээх. Мин Мындаабаҕа улааппытым, Мындаабаҕа оттон бу үлэһит киһи буолбуттум. Мындаабаттан үүнэн аатым-суолум ааттанан таххыбыта. Онон бу бөһүөлэкпин наһаа убаастыыбын, наһаа ахтабын. Уонна бу бөһүөлэгим сайда инники өттүгэр сайда үүнэ турарыттан наһаа үөрэбин. Ытык дьоммут кэскиллээх санаалара эдэр көлүөнэ спортсменнарга, уһуйааччыларга сөптөөх суолу туталларыгар күүс-көмө буолар. Оҕону иитии, үөрэтии үлэтэ дойду инникитигэр тыын суолталаах. Онон бэтэрээн спортсменнар этэр тылларын киэҥник тарҕатарга, дьүүллэһиигэ ылынарга уолдьаста. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Уус Алдан. Айтал уонна аптаах күүс толору кээмэйдээх ойуулук. Току оҕо ханаалыттан дии. Бэс ыйын биэс күнүттэн республика киинэ бары театрдарыгар таҕыста. Хайаан даҕаны тиийэҥҥит көрүн күндү доҕоттор, онтон премьератыгар сүрдээх элбэх бу айар-тутар хамаанда кэллэ, сүрдээх ыҥырыылаах ыалдьыттар бу бөлөххө ойуулукка үлэлэспит дьон дии. Ойуулугу оҥорорго биһи көрөбүт бу кылгас кэмэйдээх. Эрээри оттон сцена кэтэҕэр олус элбэх киһи үлэлиир дии. Тыаһын-ууһун таҥааһынтан аҕалаан бу аҥардаллар. холобура. Туох диэн хаҥаралары хаҥаран көрө? Току оҕо ханаала биир саһан томточчу туолла. Току кулунчук. Тоҕо курдук хаҥараллар. Онтон премьераҕа биһиги биир идэлээхпит Айина Егорова сырытта хайдах ааспытын сиһилии көрүөххэ. Тооку оҕо ханаала Айтал уонна Аптаах күүс диэн сахалыы толору кээмэйдээх ойулугу сүрэхтээтэ. Киинэ тыйаатырын түһүлгэтигэр бэйэтэ оҕо саас бырааһынньыга ааста диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Хас биирдии ойулугу көрө кэлбит кырачаан астынан, дуоһуйан, ойулук дьоруойдара ойуулаах бэрээнньик илии тутуурдаах барда. Биһиги бу Токо оҕо ханаала биир сылын тоһуйа сахалыы ойуулук таххыбытын наһаа үөрэбит. Кини бу оҕолорго бу кырдьык сахалыы тылынан тылын үөрэтэригэр, билэригэр, сайдарыгар наһаа көмөлөөх буолуо дии саныыбын. Мин бэйэм эмиэ дьиэ кэргэммэр эмиэ наһаа сөбүлээн көрөбүт. Онтон сайыҥҥы оҕолор сынньалаҥнарын кэмигэр лааҕырдарынан, дьиэлэригэр даҕаны көрүөхтэрэ, сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Бэйэбит төрөөбүт тылбытынан баар бу саха тылын сайыннарар ойуулукка Кэлэн бары көрүҥ, сэҥээриин, саха тылгытын таптаан. Ойуулук биир чаас устата буолла, кырачааннар харыс да халбарыйбакка, олус интириэһиргээн, болҕойон көрдүлэр. Ойуулук бэрт кэрэхсэбиллээх ис хоһоонноох буолан биэрдэ, ол курдук сүрүн дьоруой Айтал уонна кини доҕотторо хараҥа күүс утары киирсэллэр. Ойуулук сырдык, кырааскалаах, хартыыналардаах эрэ буолбатах, элбэҕи үөрэтэр, такайар аналлаах. Хантан кэллэ бу? Эс! Оччоҕо, оччоҕо, оччоҕо бу баар эһиэхэ! Мультфильм диэн оҕолорго хаамай буолла. Бу мультфильмнэр нөҥүө биһиги ити наһаа туохтаах муударай остуоруйалардаахпыт, үһүйээннэрдээхпит, номохтоохторбут. Олору оҕолорбутун оҕолорбутугар ити уруһуй көмөтүнэн көрдөрөрдөхпүнэ кинилэргэ быдан ордук тиийиэҕэ уонна олохторугар бэйэлэрин суолларын булалларыгар наһаа туһалаах буолуо. Ойулугу оҥорон таһаарбыт хамаанда эдэрэ уонна көхтөөҕө сөхтөрдө. Режиссердар Дарья Гольдерова уонна Мария Константинова ойулук сценарийын Саргылаана Сандар суруйбут, ону таһынан эдэр кэскиллээх ыччаттар, оҕолор дубляжка кыттыыны ылбыттар. Бу мультикка мин Сайына диэн кыыһы саҥарбытым уонна кэлэн турабын көрөөрүбүн долгуйабын. Мин олус элбэх ойуулуктарга оонньообутум, хаҥарбытым. 2021 сылтан үлэлиибин. Билигин номнуо 11 кылаас буоллум, онон олох бары барыларын кытта ынырык үчүгэйдик үлэлээммин, олох астынабын манна үлэлиибит. Бастаан ыарахан этэ. Онтон буллаҕын оттон үөрэнэн испитим. Кэлэн озвучкалаан истэҕим аайы киһи имири үөрэнэр эбит. Үчүгэй бай. Анааска биир уол туох диэбитэ. Күлэр түгэммэр бэйэбин отой күллэрэ сатыыр этим диэбитэ. Оннук түгэн баара аха. Дыр оннук хайыр билин күрүөххэ наада дииллэр этэ. Ону оннук испиттэн эмиэ бэйэбин күлэрбин таһаарар этим оттон үчүгэйдик. Көрөөччүлэр быыстарыгар аҕыс саастаах Витя Тарабукин үгүс киһи болҕомтотун тарта. Уолчаан Айтал уонна Аптаах күүс ойулук 20 сиэрийэтин барытын көрбүт уонна бүгүн Айтал курдук аалай кыһыл саннаах кэлбит. Ол онно Айтал аптаах күүстээх буолар уонна хараҥа күүһү кыайар. Аптаах күүстээх буолуохпун баҕарабын Айтал курдук. Уонна Айтал уонна Аптаах күүс мультикка кэлэн көрөн. Тооку оҕо ханаала биир сааһын туоларыгар хас биирдии кырачаан көрөөччүгэ төрөөбүт төрүт тылынан саҥарар-иҥэрэр, төрүт үгэстэри үөрэтэр, такайар ойулугу бэлэх уунна. Ойулугу көрөн тахсыбыт оҕолор төрөппүттэр харахтарыгар чахчы дьол уонна үөрүү кыыма сыдьаайда. Айна Егорова, Виталий Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү күрэстэрбит. Биһиэхэ туох баарай? Биһиэхэ илдьит баар сонуннарын үллэстэлэр көрөөччүлэрбит. Ньурба Маалыкайыттан суруйаллар Ленин түөлбэбит эдэркээн салайааччытын, Сардаҥа оҕо саадын уһуйааччытын Оксана Степановна Аржакованы республикатааҕы уһуйааччылар күрэхтэригэр лауреат үрдүк аатын ылбыккар эҕэрдэ бастыҥа буоллун! Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өссө түмэн ситиһиилэри, тус олоххор дьолу-соргуну диэн Ленин түөлбэ олохтоохторо Ньурба Маалыкайыттан суруйаллар, илдьиттэрин ыталлар, эҕэрдэлэрин ыталлар. Үүммүт күн эһиэхэ үтүөнү түстээтин, барыта табыллыы баар буоллун диэн этэбит. Туппуккут тубустун, таарыйбыккыт табыллыннын, дьол-соргу баар буоллун. Үтүө сонуннардаах саҥа күнү көрсөбүт.